heugar nawr uvlanr luf-eu mae. Yawzeu baw nae ciqciq manr-eu ma. Haeq heugar nawr gar mr luf-eu mae. Uqduq tanq nae ciqhuiq ciqgor-eu ma. Haeq heugar nawr uvlanr luf-eu mae. Yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr gar mr luf-eu mae. Uqduq tanq nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Haeq heugar nawr nuima lavciv luf yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr nargawr lavsav luf uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Haeq heugar nawr daefzir-anr lavpar luf yawzeu baw nae ciqhuiq ciqmanr-eu ma. Haeq heugar nawr nuima-anr lavshawr luf uqduq tanq-awr nae ciqpoeq ciqgor-eu ma. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mr lor mae. Maqsiq lar lor khawf nawr gar mr lor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mr lor mae. Maqsiq lar lor khawf nawr gar mr lor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mr lor mae. Maqsiq lar lor khawf nawr gar mr lor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Maqmawr lar lor khawf nawr gar mr lor mae. Maqsiq lar lor khawf nawr gar mr lor mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Nawmaf navni, maqnavni mr-awq mae. Garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Nawr-aq garma panmaeq kar jaer mur-eu ghaq sarjax zif-awr nae yawshaef nae yawzanr tae Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. Pyeufnya-eu Miqyaer. Yawqjeq nar pyeuf-eu ghaq. jawrjawr nae, maeqbawq bif-eu lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyawf uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuidov-anr maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf gov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq muiqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, jaqlaer nae yabi bawv byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr ma Iqbax sarpaeq maqde arlawq, nyir deuq arlawq, tersar maqgaq lar nga soeq-awr. Tersar gaq lar mir-a laq? Tersar gaq lar mir-a lawr. Guiqlanq huiqma arlawq, tersar maqgaq lar nya laer bofdav naeqlaf mirnae arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Teumae arlawq, aqdui ha yawqha navluf bae arlawq, dawqshawq tiqpov par pu maqsiq de arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf bae maqmawr dzoer-euq arlawq, mirnan dzaw mawr dzoer-euq aqsoeq nar aqgeu jeq aer nga aernar, ghawqmya ghaq arlawq ngaeqcawq lef-a arlawq, รายการ kharngeur jeq teu aqmyan nae danqbae laer ghae laer narhaq lef-a arlawq nar, aqdir ma aernar khawf mirnan dzaw nae danqbae dzeur mae laer aernaeq jeq pyeuf-eu arlawq nar, nymr teu dzaw nar nyiq dzaw tiq dzaw pyeuf nga laer aernaeq jeq pyeuf-eu arlawq, aqsoeq khar aer-eu jeq nmr teu nav taef ma arlawq. Nar khar oekeuv dzeur tsawrhaq yawqha navluf bae khawf oe-awr nae arlawq, dawqshawq puq lef-awr nae dawq ngaeqcawq lef nya taef-a laer teumyani aer taef ma arlawq, teu nav tiqjeq maqaer-a arlawq. Nar teumirnae nymrcif lafkhoer aqnyir deuq arlawq, sheuqghae-eu zaqguq aryamq lafkhoer bae aqdui ha aqgeu jeq-anr garkawv lafkhoer jawr nga aernar arlawq, sheuqghae-eu tsawrhaq arlawq, cawqcawq-eu gar mr taf-eu arlawq, garkawv pyeuf-a aqnyir deuq. Garkawv uqdzan nar aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-awr gar mr taf-eu garkawv arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf arlawq, aqnyir deuq arlawq, tsawrhaq naeq-aer jawr mirnae arlawq, tiqjeq dzaq maqngeur nar khawf tiqjeq dzaq-anr yawqha gar mrcawq maqngeur nar khawf cawq deuq naeq-aer cawqcawq-aer nae arlawq, gar yamr taf mae lawr arlawq, Miqyaer gar mr maqaer maqngeur nar khawf, aqdui ha yaerngae mr arlawq, aqcawq-eu gar mr maqaer arlawq, aqdui ha aqcawq naeq-aer mr taf luf mir-a lawr arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqjox-aer lar khawf gar yamr taf ngae geur-a arlawq, cawq yacawq taf ngae geur-a aqdui ha teu garkawv lafkhoer bae tiqkawv lof-aer arlawq, hawlar-awr nae tiqkawv lof-aer sharnoeq lar khar-eu laer aer-eu jeq pyeuf ma lawr aqnyir deuq arlawq. Nar aqdui ha cawq yacawq luf mirnae aqjox-aer lar khawf lawq yawduq baw-aer cawq yacawq mae arlawq. Tiqghaq-iq yawqha taef-aer maqjawr mawf-a laer jan ma arlawq. Yawqha yawqha taef-aer jawr mawf nya laer aer-eu tsawrhaq-anr bae narhaq-ir lawr nar khawf, Marmar dir narhaq nar aqyawf ha bae cawq dzawr mawf mir-a laq, aqcawq nae keuq-ir mawf mir-a laq laer narhaq nar, marmar dir-aq nuima lafkhoer-aq aqyawf khawf cawq dzawr mawf taef-a lawq, cawq baw mawf taef-a. Aerkhawf aqyawf yawqhar yawqha nuima maqghaq ler baqda mirnae tiq ghaq taef jawr-eu khoer yawmuiq jeq nga laer toer noeq-eu lawq, noeqkhanr danr nga lawq. Nar teumirnae aqdui ha cawq ya cawq ngae keuv-aq, cawq ya jawr ngae keuv-aq, aqjox-aer janr nae lawq cawq cawq-eu khoer cawq-eu garkawv sharnoeq ngae, gar mr taf-eu garkawv sharnoeq ngae, aqjox ya sharnoeq la laer khoer tiqkawv laer sharnoeq lar-eu ma lawq, nyiq deuq lawq. Uqshoe, aqshoe nar maqgaq lar nya de lawq, guiqlanq huiqma lawq, ghawqmya ghaq nar bofdav naeqlaf mae lawq, maqgaq lar nya laer bofdav naeqlaf mirnae, aqjeq nae ca ler laer pov ma lawq, tiqhaeq lawq. Nar teumirnae guiqlanq huiqma lawq. Ok, tov mae lawq, nymr aqdui ha maeqhu paw ir ma nyiq deuq lawq, tiqjeq shar tiqjeq aqdui ha cawqcawq taf-awr nae gar mr taf-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqjeq aqjox-aer aerlaf laer lawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer sharnoeq caw ir-awr nae lawq, tiqkawv lof-aer hawlar khar-eu lawq. Ok, marmar dir nar mirnan dzaw nar aqdui ha lawq sanqbof myavpyawq tiqtaf danqbae dzeur mae lawq. Nar nymrcif lafkhoer bae lawq, aqdui ha khawf mirnan dzaw nae lawq noeqtaq nya-eu tsawrhaq jawr-eu maqsiq lawq. Aerkhawf tiqjeq maqaer, nymrcif nar lawq mirnan dzaw nae tiqkawv lof-aer hawdzeur-euq lawq, hawdzeur-eu gar maqpar hawkov-ir ma de lawq. Aerkhawf hawcaf ghae lawq nyiq deuq. Ok, nymrcif-eu garkawv nar nyiq deuq lawq, nymrcif-eu garkawv nar smq kawv tiqkawv lafkhoer bae jawrluf-a lawq. Smq kawv tiqkawv lafkhoer-aq aqgeujeq laer aer nga aernar, yawqhar yawqha hawr-eu aqcawq-anr haw-eu hawkhaeq lawq. Yawqhar yawqha haw-eu hawr-eu aqcawq-anr bae haw-eu hawkhaeq garkawv pyeuf-a nyiq deuq lawq. Yawqhar yawqha haw-eu khoer aqjeq aqjox-aer mawf la, aqcawq-anr bae haw-eu maqmuiq paw maqaer, yawmuiq paw maqaer, aqjeq aqjox-aer keuv la, aqjeq aer geuf, aqjeq ghae la laer lawq. Aqdui ha tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Aqdui ha yawqhar yawqha haw-eu hawr-eu aqcawq-anr bae haw-eu khoer lawq, aqyawf tiqjeqpaq mirnae lawq, tiqjeq yawmuiq hawmawr maqaer, yawdoer hawmawr maqaer lawq, tiqjeqpaq jav lawq, khoergar lafkhoer bae tiqjeqpaq jav, aqjeq jav nga laer aqdui ha haw-ir ma lawq. Nymrpov gaqlar mir-a jeq lawq, nymrpov gaqlar mir-a guiqlanq huiqma de yif-eu de lawq, gaqlar mir-a laer bofnaeq mirnae guiqlanq huiqma. Ok, maeqhu paw gui-ir ma haeq aqjox aertaq ngaq aernar, nawr aqcawq naeq-aer cawqcawq-eu lawq, cawq ghoer nya-eu hawr-eu maqcawq ghoer nya-eu-aq, nawq-euq hawkhaeq-anr nae myavmyav ir-eu mae lawq. Yawqha-anr maqhaw pov nya-eu tsawrhaq lawq, aqcawq-anr maqhaw pov nya. Yawqha-anr yawqha hawdoer-eu tsawrhaq, aqcawq-anr hawdoer-eu tsawrhaq mae laer aertsaev nya-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha pyeufluf-eu lof-aer mrdov shardov laf-eu mae lawq. Nar teumirnae, aqnyir deuq aqdui ha teugar gui gar yawmuiq-aer narhaq lof nar, aqdui ha aqcawq-anr bae haw-eu khoer yawmuiq jeq hawmawr nar, yawmuiq jeq hawdov nya nar, aqdui ha lafkhoer anr-eu jeq khoer-aq, yawmuiq nga laer mawrlar lawq, noeqkhanr deur-a. Aerkhawf aqdui ha aqcawq-anr khar haw ngae, aqcawq-anr khar ngaeqkeuv ngae, maqmuiq-eu jeq taef-aer hawmawr, maqmuiq-eu jeq taef-aer ngaeqkeuv law nar, khoer-aq yawqha-euq lafkhoer anr-eu jeq pyeuf jeq nga laer lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqcawq teugar gui if lof-aer, nawr ngar aqjox-aer ghae nar lawq, khoerlof-aer ghae pyeufdov lef-a lawq. Nawq-euq lafkhoer ngaq-euq nuima lafkhoer aqjox anr nar khoerlof-aer pyeufdov lef-a. Nar teumirnae, aqdui ha-eu daefzir lafkhoer bae, yawmuiq jeq pyeufluf-eu laq, yawdoer jeq pyeufluf nga laq laer tser mr haw lawq. Yawqhar yawqha maqtser mr haw nya nar, mawrlar-eu tiqjeq nar, aqcawq-anr bae noeqkeuv ngae, aqcawq-anr bae ngaeqkeuv ngae, yawjeq maqjeq iqnan lafkhoer, aqcawq-eu yawmuiq ngaeqkeuv armyavni-aq, aqcawq-eu yawdoer ngaeqkeuv armyavni-aq, yawjeq maqjeq tserkawv garnae, aqcawq-anr bae ngaeqkeuv-euq lawq, yawmuiq jeq armyav kawv nya, aqcawq-anr bae yawdoer ngaeqkeuv armyav kawv nya laer tser mr haw nar, yawqhar yawqha tiqtiv mawrlar nga lawr, ngaq-euq lafkhoer anr-eu, yawqhar yawqha lafkhoer anr-eu khoer-aq, yawmuiq jeq-a laf, yawdoer jeq-a laf laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nga lawq. Ok, maeqhu paw gui caf ma. Yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu tsawrhaq aqcawq-anr nuima tsaq-eu maqsaq-a lawq. Yawqhar yawqha maqjan coer-eu tsawrhaq aqcawq-anr maqghoe coer-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq lawq. Nar teumirnae, yawqhar yawqha nuima tsaq-euq, yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu tsawrhaq nar, aqcawq bae gaq tsaq-eu khoer-aq lawq, yawawf nga lawr. Aerkhawf yawqhar yawqha nuima maqtaq coer, yawqhar yawqha maqjan coer nar, aqcawq bae khawf maqjan coer nga. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, aqcawq-anr khawf, aqdui ha dawqpae janr tsawrhaq-anr khawf gaq laer aertaq nar teumirnae, aqkar nawr dov-eu paw mawrlar mae lawq. yawqhar yawqha maqgaq nya gar arlawq, aqcawq bae gaq ir aer khoer-aq arlawq, aqjeq myawf-a arlawq. Aqjeq mirnae nga, yawqhar yawqha maqgaq nya gar aqcawq bae khawf maqgaq nya arlawq. Aqnyir deuq yawqhar yawqha khar gaq nya lof-aer aqcawq bae tov lof gaq, gaq taef mae arlawq. Nar, teugar lafkhoer bae sharnoeq ngae arlawq, ngar bae nyiq jeq arlawq, nyiq jeq arlawq, tiqjeq nyiq jeq noeqmawr lar nya arlawq, aqnyir deuq arlawq. Aqgeu jeq nga aernar, aqdui ha yawqha yawqha arlawq maqgaq nya-eu tsawrhaq pyeuf lawr nar arlawq, yawqhar yawqha maqgaq nya-eu mirnae aqcawq bae maqgaq ir nya nga lawr. Nar teumirnae aqjox janr nae yawqhar yawqha gaq nya la aernar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr bae jeqhu hageuf-eu khoer mae, aqnyir deuq arlawq. Yawqhar yawqha maqgaq nya maqngeur nar, aqnyir deuq, Miqyaer aqdui ha-anr bae aqjox-aer gaq naeqlaf nga laer khoer hmq hageuf-awr nae maqngeur nar, yawqhar yawqha maqgaq nya nya arlawq. Aqjeq mirnae, aqdui ha ghawqmyani ghawqmya-eu-aq arlawq, yawqhar yawqha daeqlaef-eu, yawqhar yawqha aer-eu aer doer-eu khoer, arlawq, ghawqmya ghaq jawr-a. Ngar-aq khoer, or ngaq lof-aer doer-eu tsawrhaq mirtsaq khoertav maqjawr-a laer aerkhawf maqlaq arlawq. Aerkhawf lawr nar, yawqhar yawqha bae arnavni hawdoer luf nga, arnavni aqjox-aer paq nga nuima baw luf nga laer lawr, yawqhar yawqha bae lawr, yawqhar yawqha iqbax arnavni taq nga laer siqlar nga lawr. Nar teumirnae, Miqyaer-euq gaq-eu jeq-anr bae maqhageuf lawr nar arlawq, ghawqmya ghaq aqcawq bae khawf maqgaq nya arlawq. Nar ghawqmya ghaq yawqhar yawqha gaq nya ma laer aerkhawf, gaq-eu khoer hmq nar maqsawr-eu mirnae arlawq, gaq-eu khoer maqsawr aer khoer nar, yawqha yawqha-euq nuidur nuilov arlawq, yawqha Miqyaer dawqkawq mae dawqpae maqtaq ni gaq nar khawf, aqcawq-anr bae gaq navmaqtser aqcawq-anr bae nawqtaeq ir-a arlawq, aqcawq-anr bae ghaq bif-eu, aqcawq-anr bae gheu tur navmaqtser-aq, aqcawq-anr bae par lavcoq ir laer ghae-a siq arlawq, aqnyir deuq. Nar teumirnae, aqdui ha teugar lafkhoer nar, teugar aqsur aqdui ha legeuf teugar lafkhoer nar maqanr-a siq lawr. Aerkhawf, noeqdov lar-eu aer ma arlawq, guiluf ngae arlawq, sharnoeq luf ngae, jarjiv jiv luf ngae, mawrlar-eu nae arlawq, sharnoeq lar-eu khoer-aq, nuima nar nar arlawq, yawqha aqcawq-anr bae maqgaq nya nar, yawqha mr yawqha maqgaq nya mirnae mae arlawq. Yawqhar yawqha aqjox gaq nya nga aernar, Miqyaer nae aqdui ha bae gaq-euq khoer hmq bae hageuf-awr nae, hawr-eu gaqnya lar taef mae arlawq nyir deuq. Nar, maeqhu paw gui iq nar aqjeq laer aertaq nga aernar, aqdui aqcawq-anr yawqhar yawqha gaq-eu navmaqtser maqgaq jeq nya arlawq. Aqsur aqdui ha aer-eu lof-aer aqcawq-anr bae arlawq yawqha-eu daefzir navmaqtser maqgaq jeq nya arlawq. Nar, aqcawq-anr noeqdoer hawdoer-eu khoer-aq, yawqhar yawqha noeqdoer hawdoer-eu aqbar mawrlar-eu tiqjeq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq myavnuiv-anr anr-eu pyaqdmq-anr maqshar noeq-aer, aqjeq mirnae nawq-euq aqyuif aqnyir myavnuiv lafkhoer anr-eu myavpawf-anr hawluf te. Arlawq, Maqtaeq deuvma 7 deuvyaq 3 lafkhoer arlawq. Nar teumirnae, aqsur aer-eu lof-aer, yawqhar yawqha aqjox haw nar aqcawq bae tov lof haw-a arlawq. Teumirnae yawqhar yawqha nishawq arlawq cawtser haw, ngar aqcawq bae sharnoeq keuv-euq khoer, aqcawq bae noeqmawr luf-eu khoer maermyav ni-aq, maqmuiq jeq-a laf, yawdoer jeq-a laf, maqngeur nar khawf yawmuiq jeq-a laf laer yawqhar yawqha tiqpov cawtser haw de arlawq. Nawr ngar cawtser haw ngae, maqmuiq-eu dzerdzaq daef sharnoeq lawq nar, nawq-euq ngaq-euq nuima lafkhoer maqmuiq-eu jeq maqngeur nar khawf, nar-eu jeq maqlavsav-eu jeq khoer jav jeq ngae laer siqlar arlawq. Nar aqdui ha tov laer siqlar ngae, aqdui ha bae cawba nya-eu khoer nar lavsav-eu arlawq, lavsav-eu, ya lavsav mae. Aqgeu jeq nae lavsav-euq aernar, aqdui ha Kalizaq arlawq yawqjeq yawq nae maqlavsav nya arlawq. Kalizaq taef-aer maqngeur aer ma. Nuima bae lavsav aer khoer nar, nuima nar lafkhoer saflar-euq garkawv arlawq, lafkhoer paw-eu garkawv mirnae, lafkhoer arlawq saflar pawnae yabi lavsav mae arlawq. Yawf-awq aernar khawf Miqyaer nae arlawq, Miqyaer nae aryamq zmq nae, Miqyaer nae yabi lavsav mae arlawq. Nar maeqhu paw ircaf nar aqjeq aertaq nga aernar, yawqhar yawqha tser mr haw arlawq, yawqhar yawqha tser mr haw, nawr ngar tser mr haw, teugar lafkhoer bae smq kawv jav. Tiq, nawr yawqhar yawqha aqjox-aer haw nya arlawq. Nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer yawqhar yawqha aqjox-aer haw nya. Yawqhar yawqha sharnoeq ngae, or, ngar arpoeq maqbaw nya. Ngar, or, gardanr maqcoer nya. Aqjox dzerdzaq bae haw-ir laer lawq, yawqhar yawqha-euq tser mr arlawq. Sawr teq-eu dzerdzaq laf, maqngeur nar khawf sawr dav dzerdzaq bae haw-ir le laf laer, yawqhar yawqha-euq daefzir-anr bae sharnoeq haw de arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv khoer nar, aqcawq nawq-anr aqjox-aer haw la arlawq. Aqcawq deuq arlawq tiqghaq taef maqngeur de. Ghawqmya ghaq-anr arlawq, ghawqmya ghaq-anr arlawq savlar haw ngae arlawq, darsav savlar haw ngae, yawmuiq dzerdzaq-anr bae myaq dzaq laf, maqngeur nar khawf yawdoer dzerdzaq-anr bae myaq dzaq laf, yawkhanq laf laer lawr, aqcawq-euq khawkhaeq bae tiq ghaq taef maqngeur. Aerkhawf, myaqmyaq ni lawr yawjeq majeq, aqcawq 10 ghaq jawrgar kof ghaq nawr yawmuiq nga de laer aerlar nar, khoer-aq tiqjeq nga nae arlawq, tersar myaq-eu deuq-anr bae ya narhaq arlawq, myaq-eu deuq aer nga laer-aq, aqyawf tiqgar jawr nae taef maqngeur de, tiq ghaq tiqgar jawr-eu lawr, yawqhar yawqha tser mrnya paq-aer lawr, ngar aqgeu tiv-anr arlawq, yawqhar yawqha aqgeu tiv-anr jawrluf nga laer tser mrnya paq-aer arlawq, aqdui ha tov laer yajanr haw mae arlawq. Nar smr kawv tiqkawv khoernar, nawr aqcawq-anr aqjox-aer haw nya arlawq. Tiq, yawqhar yawqha tser mr haw-awr yawqhar yawqha aqjox-aer haw nya. Sawr teq-eu dzerdzaq laf, sawr dav-eu dzerdzaq laf, nar nyiq nar khawf, aqcawq deuq ha-anr bae aqjox aer laf arlawq. Nar smr nar, nawr ngar aqcawq-anr bae aqjox haw nya arlawq, yawmuiq jeq-anr hawmawr luf le laf, maqngeur nar khawf yawdoer jeq-anr hawmawr luf le laf laer arlawq. Nar, aqsur ba maeqhu paw arcuiv ngaeqlaf ma arlawq. Aqdui ha yawmaqmuiq dzerdzaq-anr haw nar, aqdui ha-euq lafkhoer anr-eu jeq khoer hmq yurdov lef-eu jeq pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf-anr bae yawmuiq jeq-anr bae hawdov nya larni arlawq, nuima bi lavsav nyani gharduq noeqtmq ma arlawq. Nymrbaw nar, oeq kawv tiqkawv arlawq, oeq kawv tiqkawv aqgeujeq nga aernar, khar ghaenya-eu lof-aer tsaqler dzoerler ni mr-awq arlawq, khar ghaenya lof-aer tsaqler dzoerler ni mr-awq. Naef saqdaq teu aqdui ha Kalizaq-anr bae lavcawv myaq jeq jeq-eu garma tiq hmq nar, aqgeujeq nga aernar, Kalizaq yawkaq maqtsaq maqdzoer-eu garkawv bidov, bi ghawq bi ghae-eu teu hmq mae. Naef saqdaq mr-eu maeqmyaq. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq teu aqjeq mirnae arlawq, tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ler nya nga, tiq ghaq tirghaq gar maqmr taf nya nga aernar, naef saqdaq-eu gar tiq hmq pyeuf mae arlawq. Aqdui ha ghawqmya gar mawrlar, aqkaqzaq-eu ghanrcae garkhawf ghawqmya mawrlar arlawq, nyir dawq arlawq. Nuima baw-euq mirnae, dzeurlaf-eu garkawv baqda mirnae nuima baw-euq mirnae Kalizaq pyeuf lof-aer khawf arlawq, gar maqmr taf coer-eu, gar maqmr taf peu arlawq, nuima baw taq mirnae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yazanr-eu arlawq tiqjeq pyeuf mae. Ya aqjox aertaq nga aernar, yaerdawq aer-eu, nawmaf ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler dzoerler ni daef-awq arlawq. Lormav deuvma 12 deuvyaq 18. Aqdui navni jav nar, aqdui khar ghaenya-eu lof-aer tsaqler dzoerler ni yamr-eu mae. Tiqpov navnav maqtsaq maqdzoer ler nya-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Khoerlof-aer ghae ngae khawf, aqdui khar ghaenya-eu lof-aer kharmr nya-eu jeq yamr-eu mae arlawq. Teu hmq yawqhar yawqha mawrlar mir-a arlawq, yawqhar ya laejae nya siq arlawq, teu hmq garkawv aer ba arlawq. Ngar nar iqbax arlawq, iqbax yawkhav-aer taq coer arlawq nar, aqjox paq nga iqbax pyaeq-eu khoer hmq nar yawshaq nya arlawq nar, gar mr taf-aer khoer nar maqmr taf mawf nya arlawq, yawjeq maqjeq lavlaeq lartaq nar arlawq, garkawv maqsawq khoerkeuvni arlawq, aqjox paq nga nuima baw mirnae lawr maqmr ni byaerjir ma arlawq, ngaq gharduq arlawq. Nar teumirnae Jarlif lafkhoer naeq-aer aertaq-euq lof-aer maqshaq nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha khar ghaenya lof-aer ya lavtsaq ya lavdzoer nga laer arlawq mawrlar mir-a arlawq. Maeqpaw ircaf ma. Nar khar ghaenya lof-aer mr paq-aer ghae-eu jeq mr-eu arlawq. Khar ghaenya lof-aer mr paq-aer ghae-eu jeq mr-eu tif nar, nawr aqcawq-anr kharjan, iqbax tsawrpyaeq ma. Nawr aqcawq-anr kharjanr naeq-eu jeq janr-euq ma laer hageuf-awq arlawq. Nar nyiq nar khawf, aqcawq nawq-anr kharjanr naeqlaf-eu jeq-anr nawr maqya hageuf-a arlawq. Nar smr, nawr janrlar-euq, nawr janrlar-eu jeq janrkhof gar taef-aer maqdawq ni, nawr khar ghaenya-eu lof-aer mr paq-aer ghae-eu jeq mr-awr, aqcawq-anr bitser geuf-awq arlawq. Oe, yawqhar yawqha hawr-eu aqcawq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw nga. Nawr tsawq ghoer-eu yawshaq tsawrhaq deuq-anr kharjanr khof naeq-eu jeq-anr janr-euq ma laer hageuf coer-awq arlawq. Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 9 lafkhoer, tsaqler dzoerler ni mr-eu shar-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a arlawq. Teugar nar, aqdui ha khar ghaenya ni mr-eu nar, aqcawq hawmawr lef ngae arlawq, aqdui ha Miqyaer-euq zaq nga laer arlawq bi hawmawr-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nar nymr pov nar, ngaq kawv tiqkawv arlawq, ngaq kawv tiqkawv lafkhoer aqjox aertaq ngaq aernar, aqcawq naeq-aer cawqtaf-awr gar mr taf-eu arlawq, aqcawq naeq-aer cawqtaf-awr gar mr taf-eu garkawv aqjeq aqjox aerlar laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawq. Ngar khawf yawqhar yawqha aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-eu gar mr taf khoer hmq arlawq, yawshaq nya arlawq. Dawrcoeni aernar nar teumirnae tiqkawv lof-aer haeq dzawgeuf ir ma arlawq. Tiv, ja bu ja doer nya-eu tsawrhaq arlawq. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq dawqghof dovcoer-awr, kharnoeq kharlov lar-eu jeq yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu mae arlawq. Dawqghof dov-eu tsawrhaq nar, aqdui-aq teu hmq teugar dawrkawv lafkhoer nar dawqtsuif puir-eu maqlof nga nae lawq, kharnoeq kharlov lar-eu jeq khoer ngaeqdov lef-eu yawkawr arlawq laer mawrlar nga arlawq. Nar teugar jeq aertaq nga aernar tiv, ngaeq gar narhaq naeq-awr arlawq, ghawqshaq gaq-awr dawrcoeni arlawq, maeqnaeq-awq arlawq. Aqdui ha tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq naeq-aer yamawr ngae, ja bu ja doer coer-eu tsawrhaq naeq-aer yamawr ngae, tiv, aqjox yajan nga aernar ghovshaw naeq-eu arlawq. Ghovshaw naeq-eu, ghovshaw naeq-eu lafkhoer dawrcoeni arlawq maeqnaeq-awq laer aertaq nga. Aqdui ha-anr bae lawr. Nar aqdui ha gar mrtaf ngae, aqcawq nae gar mrtaf ngae tiqjawr, aqdui ha tsawrhaq tiqjeq arlawq, saevdzeuf tiqjeq taef-aer maqya mawr mir-a lawq arlawq, nyiq jeq smr jeq oeq jeq laer khawf ya mawr mir-a lawq arlawq, ghawqmya ghaq naeq-aer gar mrtaf mirnae. Nar teumirnae ardanqbae-eu ghaq aqdui ha ja bu ja doer-eu tsawrhaq naeq-aer yamawr lawr nar, aqdui ha aqyawf-anr bae ya ghovshaw naeq nga arlawq, aqyawf nuima lafkhoer anr-eu khoer ngaeqdov lef yawkawr nga. Nar yamr jeq siq khoer nar, dawrcoeni aqyawf ha-anr bae yamaeq naeq nga arlawq, tov lof-aer ngaeq-eu, tov lof-aer ngaeq khawr-eu khoer, tov lof-aer kharnoeq-eu jeq ngaeq khoer maqmuiq nga laer lawr. Nar nyiq nar, aqcawq heulof-aer ghae-eu deuq-anr yanr-eu siqnya ni arlawq maeqnaeq-awq arlawq. Aqcawq heulof-aer ghae-eu deuq-anr arlawq yanr-eu siqnya ni maeqnaeq-awq arlawq. Tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq nae arlawq ghaenya nar, dawqghof dov-eu tsawrhaq nae arlawq maqgm ler ni, dawqghof dov-eu tsawrhaq nae arlawq aqyawf-euq armur lafkhoer maqur ir ni yawmuiq mae. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha aqjox ghae tsawrhaq nae jawr nar, aqdui ha khoerlof-aer ghae lar. Aqdui ha dawqghof dov-eu tsawrhaq nae cawqcawq nar maqnoeq maqdawr-aer, yawqhar yawqha khawf dawqghof dovlar-eu khoer yawkawr-aq. Nar dawqghof dov-eu baqda mirnae arlawq guiqlanq za-eu aer khoer yawshaq nga ir deuq arlawq. Aqdui ha Irsaqleqlav tsawrhaq bae noeqkeuv nar, Miqyaer nae arlawq Morseq-anr khaer-awr nae, Irjirtuv mirkhanq bae sheuqdov ngae arlawq, bawrtsanq bawrdanr bae sheu ngae, aqyawf khoerkhawr ma-aer Yeqliqkor meuq-anr bae irkeuv nya paq-aer ghae nae arlawq dawqghof dov-euq baqda mirnae arlawq, arkhof arkhof keuvni yacan pov can khof yacan khof-aer can maeq lawr arlawq. Teumirnae aqdui ha dawqghof dov-eu teu hmq nar, guiqlanq za-aer khoer yawshaq nga laer mawrlar nga arlawq. Nar smr nar aqgeujeq nga aernar, garkawv jadov-euq tsawrhaq-anr gardzaq garkawv sawq gar bi cawba-awq arlawq. Garkawv jadov-euq tsawrhaq-anr gardzaq garkawv sawq gar bi cawba-awq arlawq. Gardzaq garkawv sawq gar bi cawba naeq-awq arlawq. Gardzaq garkawv jadov-euq tsawrhaq khoerghaq-anr lawr arlawq. Nar nyiq nar khawf, shaqzanq daqluf-eu tsawrhaq arlawq. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq aqcawq khaer-awr, aqcawq khaeq-awr khav-eu yaeqbawq-aer janrnaeq laf-eu laer taef-aer noeq-eu mae arlawq. Shaqzanq daq-eu tsawrhaq tov laer nar, aqmyan khawf aqcawq khoer-aq khaeq-eu khav naeqlaf nga arlawq, aqcawq khoer-aq yaeqbawq janrnaeq laf nga laer tov lof-aer taef noeq nga jeq arlawq, tov lof-aer ghae tsawrhaq lawr. Nar teumirnae tif, nuima taq-euq hawr-eu cantae-eu deuq laqkhaq caer-eu yawqha-anr jav-eu mae arlawq. Teu nar, aqyawf nuima taq-euq aqyawf cantae-eu khar ghaenya laqkhaq caer-eu khoer aqyawf yawqha yawqha nuima lafkhoer aqyawf khar noeq khar lov laer jav nga lawr. Teu tov lof-aer ghae tsawrhaq nar lawr. Nar nyiq nar khawf, aqdir garkawv jav-eu aqsurghaq hawr-eu aqjeq nga laer toeqmaeq naeq-awq arlawq. Tov lof-aer ghae nar, aqjeq garkawv jav nga laer toeqmaeq naeq-awq jeq arlawq. Smr nar, yawqhar yawqha ghawqshar shaq-aer ghae gar lafsawq taqbif arlawq. Yawqhar yawqha ghawqshar shaq ghae gar lafsawq taqbif. Tov lof-aer yawjeq maqjeq yawqhar yawqha ghae luf nar aer ma lawr. Tov lof-aer ghae luf nar, yawqhar yawqha ghawqshar shaq-aer ghae-eu, ghawqshar shaq ghae-eu garkawv taef-aer noeq nya mae lawr. Tsawrhaqzaq yawqhar yawqha ardzaeq-aer ghawqshaq gaq nya mae lawr arlawq. Aqcuiv cuiv tiqjeqpaq mr daer khawf, ghawqshar shaq ghae nya laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq yawqhar yawqha ghawqshar shaq ghae khoer ardzaeq myaq dzeur arlawq nyir deuq arlawq. Nymr pov nar smq kawv tiqkawv nar arlawq, saqdaef saqnar-anr nyaefsef-eu tsawrhaq arlawq. Aqdui ha yamawr-eu gar mr taf ngae, aqdui ha cawq nae gar mr taf ngae saqdaef saqnar nyaefsef-eu tsawrhaq, ghaq anrluf gar nyaef mir-eu tsawrhaq dzawr nga arlawq. Aqjox nga nar, yawdoer dzerdzaq-anr hawmyaq-awr nuima keuv saqdaef saqnar-anr tiqpawf-iq maqnoeq poeq nya arlawq. Tov lof-aer ghae tsawrhaq nar, nuima khanr-anr arlawq, miqdzaq dof khoer hmq bae maqhaw poeq nya arlawq. Tov lof-aer ghae tsawrhaq dawrcoeni ghae naeq-awr arlawq, khoer heu laer arlawq daeqlaef gar taq noeqtmq Nar nyiq nar khawf, maqpyeuf ler nya-eu laer aer-eu jeq pyeuflar taq-euq gar toeqmaeq-awq arlawq. Tov ler ghae tsawrhaq deuq nar, aqyawf ha nyaefsaef-eu arlawq, miqdzaq-anr bae nyaefsaef-eu nuima anr gar nyaef mir-eu tsawrhaq mirnae, aqyawf khar noeq lar ngae maqpyeuf ler nga laer khar noeq lar ngae, pyeuf-ir taq-euq pyeuflar taq-euq khoer hmq bae, aqyawf ha-anr bae toeqmaeq naeq-awq laer tov-aer-a arlawq. Nyiq deuq lawr tov ler ghae tsawrhaq-anr bae aer ma. Smr nar lawr, maqtsaq-eu jeq-anr maqtsaq laer zif-awr maeqnaeq tsovnaeq-awq arlawq. Maqtsaq-eu jeq-anr bae maqtsaq laer aqyawf ha-anr bae tov coeqni ya aernaeq nga arlawq. Nawr tov laer nuima bae aqcawq ghaq anr gar aqcawq mr laer ghae jeq-anr bae ghaq lavbaq-eu teu maqmuiq nga laer aqyawf ha-anr bae tov coeqni arlawq maeqnaeq-awq arlawq. Nymr pov ngaq ghawv tiqkawv, javguv javmeuq ghov uiq-eu tsawrhaq arlawq. Javguv javmeuq ghov uiq-eu tsawrhaq tov laer khawf jawr nga. Javguv javmeuq aer-eu khoer nar, kharngeur-eu jeq yurlef-eu yurlef-awr nae lavuiq lar nya mae lawr, lavbanq lar nya mae lawr. Nyiq deuq arlawq nar teumirnae tov ler ghae-eu tsawrhaq jawr nga jeq. Aqjox aer nga aernar, heudeuq-aq, aqcawq-anr hawdoer-awr ngaeqdoer-eu jabu jadoer-eu deuq-euq ghanrcae dzawrgar yamawr-eu mae arlawq. Jabu jadoer-eu tsawrhaq-euq ghanrcae yamawr mae laer aer nga arlawq. Aqyawf armur jav mir-a lawr, teugar gui ngae yamawr ngae lawr. Jabu jadoer-eu tsawrhaq jawr lawr nar khawf tov ler ghae tsawrhaq jawr nga laer mawrlar mir-a lawr. Nar teumirnae tov ler ghae tsawrhaq-anr bae yamawr ngae aqjox nga aertaq nga aernar tif nar, aqyawfmaf jadoer-eu tsawrhaq naeq-aer bidzoer-awr bingaeq cawq arlawq. Nar nyiq nar khawf, ngaeq-eu taef-aer maqngeur-eu mawrlar-eu jeq bi yurdov lef haw arlawq. Nar smr nar khawf, aqcawq-anr heughaq heulof-aer ghae-eu laer bisiq nya-eu biyanr-awq arlawq. Teu nar, tov ler ghae-eu tsawrhaq-anr bae aer ma. Jaguv jameuq kharngeur jeq yur uiqlef coer-eu tsawrhaq aer ma arlawq. Nar nymr pov nar, kof kawv tiqkawv nar, aqsur-aq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq naeq-aer yamawr dzoer nga aernar, ghaqler taef-aer pyawq-eu tsawrhaq arlawq. Aqdui ha ghawqmya ghaq gar mrduq aer ma. Yangae mr-eu maqaer, maqngeur nar khawf aqcawq nae mr-eu, aqcawq nae khar mawr dzoer-eu ngae maqaer, ghaqler ni taef-aer tov-eu tsawrhaq khawf yamawr nga nyiq dawq arlawq. Aqjox-aer taq nga aernar, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-anr khawf, tsawrhaq-anr khawf maqghoe maqjan coer-a arlawq. Aqyawf yawkhav-aer zanr arlawq, yawkhav-aer nuima maqtaq coer nga laer ghaqler ni taef tov nga laer mawrlar mir lawq. Teugar gui ngae arlawq. Tif nar, baoq huiq-eu aryamq artiv taqbif, nuima taqhuiq laer maeqnaeq-awq arlawq. Tov ler ghae tsawrhaq bae yamawr nar aer ma, aqcawq nae gar maqmr taf lawr khawf, aqdui ha-euq zaqdeuq dzawr lawr nar, aqdui ha oeqpaq oeqma dzawr lawr nar khawf, nuima huiq lawr nar khawf, aqyawf ha bae aryamq taqbif arlawq. Yamr ir-eu aqcawq maeqshi ya ir dav-eu aqcawq taf-aer, aqjox paq nga, arcuiv myavpyawq nar maer zalar paq-aer ghae-eu khoertiv bae taqbi ir siq arlawq, taqbi mr siq arlawq. Aqyawf ha bae tov ler ghae-eu nuima huiq teu maqmuiq nga laer taq ir dav siq, tov ler ghae khoerkeuvni-aq taqmr siq laer yamaeq naeq nga arlawq. Aqgar nae ngar nar aqjox-aer aqjeq mirnae ghovshaw nga aernar arlawq, mawr-euq aqbar jav-iq arlawq. Tiqgar yaerdawq khawqnymr bae zaqdeuq aer ma, sanqbof jawr zaqdeuq maqaer, Jarlif jawr zaqdeuq laer jawr mir-a lawr arlawq. Teugar 100 ghaq dzaeqni jawr-a arlawq, yaerdawq khawqnymr teugar bae lawr. Nar zaqdeuq maqaer nuima huiq lawr nar, aqyawf ha keuka arlawq, Miqyaer jaceuq keuka kharya muiq ngae aer ma, nuima huiq lawr nar khawf aqyawf ha bae bi naq arlawq, tiqsiq laf laer bi naq maqbi muiq ni aer ma. Nar aqyawf ha bae, aqyawf ha muiq mawf-eu beu, aqyawf ha gaq-eu jeq pyeuf mirnae, nar aqyawf ha mr ngae laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mirnae, aqyawf ha maqya mr nar aqyawf ha laqkhaq maqcaer nga lawr. Nar teumirnae aqyawf ha nuima khar huiq khoerkeuvni maqnoeq pov maqnoeq par khoerkeuvni lavnaq taq arlawq. Nar teumirnae teuhmq yawmuiq nga laer sharnoeq sharnoeq jawrluf arlawq, nyiq dawq arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer hawr-eu aqcawq-anr maqjan, iqbax tser bae ma, Miqyaer hawr-eu aqcawq-anr nuijan ya anr-eu garkawv maeqnaeq-awq arlawq. Aqcawq-anr bae nuijan ya anr coer, Miqyaer-anr bae khawf nuijan ya anr coer-a laer tov laer yamaeq naeq nga laer aernaeq nga arlawq. Nar smr nar, ghaqler jir-eu ghaq Miqyaer mae laer toeqmaeq naeq-awq arlawq. Aqdui ha tsawrhaqzaq maqghaqler jir-a arlawq. Nar teumirnae ghaqler jir-eu ghaq nar Miqyaer taef mae laer, Miqyaer-anr bae nuijan anr, Miqyaer bae nuima taq-awq laer aqdui ha yamaeq naeq nya nga arlawq. Tov laer ghae tsawrhaq aer ma. Nar siq kawv tiqkawv, yawqha taef-aer daefmawf-eu tsawrhaq arlawq. Aqdui ha gar mr taf ir ngae aer ma, Maqngeur law nar, aqdui ha nae kharya gui lef-euq sifkawv luf khoer, yawqhar yawqha aqgeu hmq nya laer, arlawq, sharnoeq-awr nae tser mr haw, arlawq, nawr ngar aqgeu hmq nga laer, yawqhar yawqha siqduq nar, yawqhar yawqha mawrduq nar, mawrlar nar, yawqhar yawqha lafpar-eu aerkhawf yawkawr mya lawq, arlawq. Nar teumirnae, sifkawv tiqkawv khoer nar, yawqha taef-aer daefmawf-eu tsawrhaq, arlawq, tov lof-aer yawr tsawrhaq khawf zor nga. Aqjox-aer nga aernar, yawqha taef-aer dzawr-eu aqcawq-anr aqjox-aer noeq-eu, aqcawq-anr aqjox-aer noeq-awr aqjox-aer ghae-eu laer maqshar noeq nya, arlawq. Tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq nar, aqcawq-eu gharduq khoer noeqkeuv aer khoer arcuiv yawcuiv mya lawq, arlawq, teugar gui ngae mawrlar ngae aer ma. Nar tif nar, arbar barma khawmawr nya lar-awr nae taef-aer aqyuif bigeuf, arlawq, tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq arbar barma mawrlar ngae, aqcawq bae noeqkeuv lar ngae, arbar barma aqcawq jeq mr la laer noeqmawr lar ngae hawr-eu, arlawq, aqyuif bigeuf, arlawq, bisheuqghae, arlawq, tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq. Nar nyiq nar khawf, aqyawfmaf-euq khawkhaeq-anr nae yawqhar yawqha taqdar, arlawq, aqyawfmaf-euq khawkhaeq, tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq-euq khawkhaeq-anr nae yawqhar yawqha taqdar, arlawq, aqcawq nae aerlaf-euq, tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq nae aerlaf-euq khoer yawqhar yawqha taqdar caw, arlawq. Nar smr nar khawf, aqyawfmaf geufmawf-awr nuima-anr tsanr-eu aqjeq nga laer hawdov, arlawq, tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq teu aqyawf ha bae nuima tsanr nya-eu khoer aqgeu jeq nga. Aqyawf ha zaler-eu aerdov lef ngae aqyawf ha bae pyawrlar nya-eu khoer hmq aqjeq nga laer, arlawq, cawtser haw jeq, arlawq, gar mr taf-eu, arlawq, nyirdawq, arlawq, ghawqmya tsawrjeuq mirnae, ghawqmya, jawr paq nga, ghawqmya aqma aqda maqdur ler mirnae lawr, arlawq, tiq ghaq tiq ma tiq da naeq-aer daefle-eu mirnae, arlawq, nar maqdur ler-eu tsawrhaq nae khawf yamawr-eu yawmyaq mirnae lawr, arlawq. Nar yaef kawv tiqkawv aqjox ghae tsawrhaq par jawr nga aernar, narkhan paw cawv-eu tsawrhaq, arlawq, narkhan paw cawv-eu tsawrhaq, arlawq, aqjeq aqjox nga aer nga laer hawlar ma hae. Heudeuq-aq, khaqmae pawqtsoer tsaf, arlawq, dawqdanq iqbax tser mae ma, danqdan, arlawq, danqdanq jer lawr, iqbax tser mae ma soe lawr, danqdan markheu caer pyeuf-awr, arlawq, tiq ghaq-anr tiqjeq jawr-eu mae, arlawq. Yawawq aernar, maeqshi paw tiqjeq nar, narkhan paw tiqjeq laer aer nga lawr. Yawawq aernar lawr, teu nar aqkaq-eu dawqdaq pyeuf nga lawr. Tiq aqjox aer nga aernar, aqyawfmaf-anr dawrcoeni ngaeqnaeq-awr, maeqhu paw jancoer ghovcoer paq-aer aqjox-aer ghae-eu la laer yawkhav-aer aernaeq-awq, arlawq. Tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq bae yamawr ngae, aqcawq nuijan anr coer ni, aqjeq mirnae nga aernar, maeqshi paw tiqjeq ngaeq, narkhan paw tiqjeq ngaeq nar, tiq ghaq nuijan maqanr coer-a ngeur mae laf, arlawq. Aqdui ha bae maeqshi paw mawr ngae-aq, yawmuiq jeq daef ngaeq laf, narkhan paw jawr ngae jawrbu jawrdoer tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq bae aqdui ha nuima maqtaq coer mae lawr. Nar teumirnae aqdui ha tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq bae yamawr ngae, maqngeur lawr nar aqdui ha pyeuf lawr nar aer ma, yawqhar yawqha ya aernaeq nga, maqngeur khoerghaq bae khawf ya maeqnaeq nga, arlawq. Dawrcoeni ghae, arlawq, maeqshi aqjox-aer ghae nar, aqjox ngaeq nar, narkhan paw tov lof-aer ghae-a laer lawr. Aqcawq nuijan anr coer paq-aer gar mr taf ngae, aqcawq nae gar mr taf ngae, aqcawq nuima taq coer paq-aer, arlawq, nuima maqtaq coer naeq-aer, nuima maqtaq coer tsawrhaq nae gar mr nar, maqawf mir-a lawr, arlawq. Nar teumirnae tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf lawr nar, maqngeur nar tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq nae gar yamr taf lawr nar, aqdui ha ghoergaq lafkhoer dawrcoeni aernaeq nya nga, arlawq. Nar nyiq nar khawf, aqyawfmaf nae nuima lavcawv-euq tsawrhaq naeq-aer bi ja dzoer-awq, arlawq. Tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq nar, aqcawq bae nuima lavnar-eu aer khoer, aqcawq bae nuima lavbaw aer khoer yawmyaq nga, yawawf nga. Maeqshi paw tiqjeq ngaeq, narkhan paw tiqjeq ngaeq mirnae, nar teumirnae khar ghaenya lof-aer aqyawf nae nuima lavnar taq-euq tsawrhaq bae mawr dzoer-awr, arlawq, sheuq mawr dzoer nae ya lavtsaq nga, ya ngaeq shaw nga, arlawq. Nuima lavsav-euq gharduq aer ma, nuijan anrnya paq-aer bi ghaenya lar-eu gharduq. Nar smr nar khawf, maqmuiq maqpar lar gar aqyuif aqtsu geuf-eu, arlawq, aryaq taqbif. Nar tov lof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq bae-aq, aryaq bifnaeq-eu aer khoer, aqyuif bigeuf aer khoer nar, garkawv kawv maqpar pyeuf nga, arlawq. Maeqshi paw tiqjeq, narkhan paw tiqjeq aer beu. Nar teumirnae maqdur ler mirnae, aqyuif par bigeuf nar, ngaeq-aer garkawv par huiqlar nga laer mawrlar nga lawr. Nar, arlawq, nyirdawq aryamq jir nga, arlawq. Teumirnae nymr teukawv, arlawq, hawkawr ma ir maqsiq, arlawq. Yanrpyawr taef-aer pyawq-eu tsawrhaq, arlawq, yanrpyawr taef-aer pyawq-eu tsawrhaq khawf dzawr nga, arlawq. Aqjox-aer aer nga aernar, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer maqcawq maqdzoer ni yawqha taef-aer jawr-eu mae, arlawq. Tmq yagui ngae, arlawq, yawqha yawqha anrlar gar dur nya, arlawq, yawqha yawqha bae noeqmawr lar nya, arlawq, ngeur maqngeur maqsiq aer ma tiqkawv lof haw-iq ma hae, arlawq. Tiq, arner zaqnanq lof-aer ghae-awr, arlawq, tiqjeq arcuiv nar, caevbyov laer taef-aer pyawq gar lafsawq taqbif, arlawq. Tov lof-aer ghae tsawrhaq bae, arlawq, tov lof-aer ghae gar, lafsawq taqbif arlawq. Aqjox-aer paq nga. Arcuiv cuiv nar khawf, garjav heu kawr tiqjeq paq pyeuflar nar khawf caev bymr paq-aer ghae arlawq. Teu hmq nar yawqha yawqha pyeuf mya arlawq, pyeufluf nya arlawq nyir deuq arlawq nar, khoerngae ngar ja teu nar maqtser pyeuf-a siq arlawq nyir deuq. Nymr-aq aqdir mar aer le nar, khoerngae taf-aq yawkhav parlar arlawq, khoerngae nar arcuiv cuiv nar khawf caev bymr laer ghae ma arlawq nyir deuq. Or maqjanr, maqpar janr ma laer lawr. Nar, Miqyaer ma siqnya lar ngar jae, sanqbof jawr-ir khawf, nuima bae maqlar nar, or jawr maqghov shaw lar nar, of-ir ma arlawq, caev bymr ma nyir deuq, yawqgar yawqcaev-iq ma arlawq. Nar khoerlof-aer mrjawr taq mirnae arlawq, nymr keuvni guirdeuv deuv luf nya siq arlawq nyir deuq arlawq. Aerkhawf khoer Jarlif jawrlar ngae arlawq, nar teumyav khof Miqyaer yasiq nya lar ngae hawr-eu nymr ciqcaev ngae, khoerngae taf-aer-aq par lef mya, par naf mya. Aerkhawf yawkhav-aer tiqtiv jav nya siq arlawq nyir deuq. Nar teumirnae yawqhar yawqha parya lavsav nya siq aer ma. Nymr nar khoerngae nar arcuiv cuiv nar khawf caev bymr nga lawr. Aerkhawf nymr nar arcuiv cuiv nar khawf maqcaev bymr siq arlawq. Aerkhawf lavuiq taq lavuiq taq nar tiqtiv maqpar keuvle nar caev bymr mawf nya laer noeqlar nya ngaq bae lawr. Nar teumirnae ya lavsav dav nya siq laer mawrlar mya lawr, yawqhar yawqha aer ma. Teumirnae tov laer ghae tsawrhaq bae-aq lafsawq taqbif jeq lawr arlawq nyir deuq. Nar nyiq nar khawf aqjeq mirnae yanr pyawr le laer garkawv narhaq duq-awr arlawq, jacaq arlawq, tov laer ghae tsawrhaq naeq-aq, aqjeq mirnae caev bymr laer ghae, aqjeq mirnae teu hmq bae byaerdzae laer ghae laer aqyawf ha-anr bae arlawq, aqyawf ha naeq-aer ja-awr nae arlawq, aqjeq ghae lar laf laer aqyawf ha bae ya cawba naeq nga. Aqjeq mirnae ghae nga nar, aqyawf gardzaq garkawv maqshawq nya mirnae, aqyawf maqpar or coer-eu mirnae arlawq, aqyawf naeq-aer ya ja-awr nae aqjeq aqjox-aer ghae la garkawv aqjox-aer ghae la aqjox-aer sawq paq nmr laer aqyawf ha-anr bae cawba naeq lawq nmr-aq, aqyawf ha maqcaev bymr-a de arlawq, tov laer ghae tsawrhaq aer ma. Nar smr nar aqjox nga aernar, aqyawfmaf nae mr-euq gar taqga tsaq arlawq, ghaq bif-eu jeq pyeuf-ir nya mae arlawq, tov laer ghae tsawrhaq bae jeq arlawq, yawqhar yawqha ghawqshar shar ghae lar nya arlawq, yagaq ngae tiqjawr arlawq, yawkawr mar yaernoeq pov yaernoeq par laer mawrlar mir-a arlawq, tov laer yagaq ngae aer ma. Teumirnae arlawq nyir deuq marmar dir nar, 12 kawv jav arlawq, aqdui ha gar mr taf ngae yamawr-eu tsawrhaq 12 kawv jav arlawq. Nar nymrcif nar aqdui ha ghoeq kawv arlawq, ghoeq kawv guiqdzeur ma. Nar khar nar jawr aqdui ha par haw tsaf lar maqsiq arlawq, nymr aryamq lafkhoer arlawq jir mirnae aer ma. Nar teumirnae dzaeqlar-euq arlawq armyawr kawv jav nga. 90, 11, 12, dzaeqlar-eu smq kawv jav nga siq arlawq nyir deuq arlawq. Aqdui ha gar yamr taf-eu tsawrhaq nae mawrjoer ngae, aqjox-aer mr-eu tsaq nga laer lawr. Nar aqdui ha yawqghaq navluf yamawr mae laer jan ma arlawq, tiq ghaq taef-aer jawrjawr jawr-aer tov maqjawr mirnae lawr, lafnyir paw ir yaerngae ir maqngeur nar khawf, aqcawq bawle-eu gar mr ir maqngeur nar khawf, aqcawq meuq-anr mr ir khawf, aqcawq tsawrhaq ghawqmya tserjeuf nae yamawr dzoer mirnae lawr. Nar teumirnae aqdui ha siqnya taq lawr nar, aqjox yamr la tov laer ghae tsawrhaq nae yamawr ngae aqjox yajanr la laer siqnya taq lawr nar, aqdui ha bae cawba-eu jeq pyeuf mae arlawq. Ok arlawq nyir deuq arlawq, tov mae aqdui ha teugar nae arlawq arsaq saqma guiqlanq sharcaw naeqlaf laer tiqghaq arlawq maqbofdav naeqlaf nga arlawq, aqduimaf nar guiqlanq sharcaw mawf mir-a arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq nawq-euq khoertav javluf-eu de jeq, yawmuiq mir-a jeq, ghaq zadui dui mir-a de jeq, aqnyir saqlaq-awr jeq arlawq. Ok guiqlanq huiqma de arlawq, ghaq zalar mir-a laer yagaq mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Aerkhawf ghawqmya jeq aqnyir deuq arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu jeq pyeuf mirnae, yawqhar yawqha arlawq ngaq-eu aer ma. Ghawqmya pov khawf arlawq, yawqhar yawqha ghaq baq-eu jeq khawf aerdov lef ma de arlawq. Nar aqdui ha khawf bi hawmawr nae tiqkawv lof-aer arlawq bi dzawgeuf aryamq mirnae lawr. Yawqhar yawqha ngaeqdov khoer yawawq mya lawr, ngaq-euq dov-aer ma lawr. Nar ngaeqdov le ngae aqdui ha tiqnan tiqyamq keuvle ngae, yawqhar yawqha geu tiqjawr le laer arlawq, yawqhar yawqha cae mr lar ngae tiqjawr, yawqhar yawqha siqlar mae arlawq, aqgeu tiqjawr nga laer lawr. Nar teumirnae ok nymrcif aryamq gharduq nar, guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawq. Guiqlanq shar shar caw naeqlaf laer tiqghaq maqbofdav naeqlaf mirnae, nymrcif-aq yawqhar yawqha-euq gharduq guiqlanq bi shar caw ma. Yawqhar yawqha nawq-euq ngaq-euq arlawq aqgeu tiv-anr jawrluf le nawq-euq ngaq-euq daefzir aer ma. Nar aqsur aqdui ha nae guilef-euq ghoeq kawv khoer lafkhoer bae aqgeu hmq anr nya, aqgeu hmq ya lavsav nga laer arlawq, yawqhar yawqha-euq gharduq guiqlanq shar nae arsaq saq ma arlawq. Ok. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq ha-euq gharduq nawr ngaq ha bae maeqnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiq ma. Miqyaer-or hae, cawqcawq taf-aer khoer ngaq ha gharduq yawshaef mir-a. Miqyaer-or, aqcawq nae nuinoeq maqtsaq-eu, nuinoeq maqdur ler-eu tsawrhaq nae yamawr dzoer ngae, Miqyaer-or, nuima taq-eu khawf yawshaef nya. Aerkhawf Miqyaer-or hae, ngaq ha nae kharya guilef-eu ghoeqkawv khoer, ngaq ha-euq nuima lafkhoer anrluf lawq nar khawf, Miqyaer-or, nawr lavsav naeqlaf siq. Ngaq ha yawqhar yawqha aqgeu tiv-anr bae yadzawr nae aqgeu tiv-anr keuvni ya lavsav nga laer, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr bae aqbar bifnaeq laf-awr nae, nawq-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer nae ngaq ha-anr bae lavsav naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, ngaq ha-euq ghaq ghoe-eu lafkhoer, ngaq ha yawqhar yawqha maq lavpar nya nya, yawqhar yawqha maq lavghaq nya nya. Miqyaer-or, aerkhawf nawq-euq ghoe ma, nawq-euq ghaq bifnaeq laf siq lawq. Miqyaer-or, ngaq ha nae kharya gui-awr nae ngaq ha nae kharya noeqmawr-eu jeq khoer ngaq ha tiqnan tiqyamq aryamq tiqyamq lafkhoer keuvle ngae, ngaq ha bae binoeq dovlar-awr nae, teulof-aer ghae-eu garkawv-anr teulof-aer ghae tsawrhaq nae yamawr dzoer ngae, aqjox yajanr laf laer ngaq ha-anr bae par cawba naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, teugar hawlof-eu yawqghaq navluf gharduq ghaqnaq yanaq ler-awr ya yawkhav ler gar khawf, nawr aqyawf ha-anr bae ghovshaw gaq lafkhoer toeqciv naeqlaf siq lawq. Nar-eu tsawrhaq jawrlawr nar khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr nae taqler-awr laer dawq bif ma. Aqkhar nar-eu tsanr, Yeqsur-euq ghaq ghoe-awr Yeqsur-euq siq nae tsiqshawr nae taqler-awr laer dawq bif ma. Miqyaer-or hae, ngaq ha-eu daefzir lafkhoer, nawq-euq aqlaf-euq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Arlawq, OK, arlawq, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khar oekeuv-awr nae arlawq dawqcawq puq lef-awr nae, khar ngaeqcawq lar-eu yawqghaq navluf bae arlawq guiqlanq huiqma de. Arlawq, nyirdeuq nymrcif lafkhoer-aq teugar nae arsaq saq nae, aqkar nawr aqnyir saqlaqma ardeuv oe gar aqyawf nae arlawq cawqcawq taf naeq lawr de. Arlawq, aerkhawf nymrcif nar, aqjeq tersar teu nar maqmuiq nga lawr, nyirdeuq arlawq yawmuiq yawdoer laer tov ghae nga lawr. Aerkhawf guiqlanq huiqma arlawq aqjox ghae lawr khawf arsaq saq muiq-awr nae narhaq caw naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma de. Arlawq, nar teumirnae nymrcif lafkhoer-aq teugar nae arsaq saq maqde. Arlawq, yawqghaq navluf bae Miqyaer bosav. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq nuiduq maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaevle ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf gov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi baw byov ghae-eu mae. Arsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, Dawqcawq puq ma, nymrcif khawfni tiqkawv lof-aer heu-anr sharnoeq hawr ma. Yawqha navluf nae yamawr joer mirnae laqkhaq caer mya de arlawr, yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawr. Nymq-aer ya lafkhoer aerma, nymrcif yawshoe aer lof-aer tersar cuiv maqmuiq gar dur nar aerkhawfni, aerma khawf tiqjeq maqngeur-a arlawr. Tiqkawv lof-aer yamawr joer-eu mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heu aryamq lafkhoer aerma yawqjawr navluf aqdui ha tiqkawv lof-aer cantae cantae-anr hawnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqma de arlawr nar yawqha navluf noeqshar of taef-a laer noeqtmq ma arlawr nar. Hawr nae yawqha navluf khawfni Miqyaer-euq yaerdawq narhaq-eu baqda barnae laqkhaq caer-eu jeq za taef-a laer noeqtmq ma. Teumirnae yawqha navluf heu aryamq lafkhoer baenae aqter bisiq bigaq-eu jeq jav mir-a. Aerkhawfni aqkar nmr arsaq saq-aer ngae jir-eu aer taef-a. Aqjeq mirnae nga nar aqkar nmr arsaq saq-aer ngae uqcif ngaeq-aer cif nar tsawrhaq ngaeq-aer lar gar dur-a teu-aq. Nar teumirnae-euq ngaq-anr jir nymq nar nae-awq ngaeq hae mawf nar, aqkar nmr ba jir arsaq saq-aer ngae jir ngaeq ma. Aqjeq garkawv nga nar yaerbof dzaw-eu garkawv arlawr. Yaerbof dzaw-eu nymq-mr tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw deuq nar nmr-aq, danqbae-awr nae dzawle dzeur-awr nae, aerkhawf aqkar sanqbof danqbae nae dzaw taef-a siq-awr nar, aqyawf ha yaerbof dzaw ya nyiq khof tiq khof smr khof tiq khof deuq maqghof le-a siq nar, kharnar jawr-anr bae ghofle nga yawf ha. Kharnar jawr-anr bae nae, kharnar jawr mae-awr, ngar kharnar jawr laer noeqtaq nae lar-euq bo. Yaerbof dzaw ya yaw-eu gar nyiq khof smr khof deuq nar, วันอาทิตย์ heugar deuq keuvlar gar ghofle nga. Arlawr nar nymq bisiq bigaq laer ghae hmq nar yaerbof dzaw-eu bala siqsiq tiqpov dzaw deuq gharduq ABS 3 lawr, ABS 3 nga lawr nar hawr nae ABS 6 laer jav nga arlawr nar ABS B khawfni jav nar ABS 5 ngaq ha heugar jir jav ma nar aerkhawfni heu nar bu heugar jawr-eu zaq deuq taef nga lawr. Aernyuf aermawf hmq nar ABS 3 hmq bae aernaeq mawf nya. ABS 3 hmq nar yaerbof tiqgar-aer maqdzaw haw, aqkar sanqbof maqgui nya lawr, teudeuq gharduq nga. Nar teumirnae, haeqgar yaerbof dzawle laer nar, ur, sanqbof maqbof nya gar, sanqbof maqgui nya gar aqjox dzawle-eu laer khanqlanr jir ghawqmyani jawr-a lawr nar, nawr jir huiqlor khanqlanr luf paq lawr. Ngar nymrcif aermawf-eu nar, maqkhanqlanr khawf ghaq. Aqjeq mirnae nga nar haeqgar yaerbof dzawle-eu, bala tiqsiq tiqpov dzawle-eu heudeuq nar, yaerbof maqgui nya, aqkar sanqbof maqgui nya-eu deuq myaqmyaq mae lawr nar teumirnae-eu, aqyawf ha danqbae nae dzawle-eu nar, yawqjawr navluf yawqpov navluf khar oe ngae, aqkar sanqbof maeq-eu tiqkar byav laf lawr. Nar khoer aqgeu ngae nga nar, naqli 10 laf-anr nae 12 laf-anr keuvni dzaw nga. Nar teumirnae-eu, aqkar sanqbof maeq-eu teu lawr, saqlaq ma butir maeqnaeq laf mae. Nar teumirnae maqkhanqlanr khawf ghaq, yaerbof maqgui nya khawf jeq maqngeur-a. Nawr oe-eu ngeur nar aerma, aqlawq lof-aer gui nya lar taef-a. Aqlawq nar tiqjawr maqoe, tiqjawr maqnoeq tsaev peuq ni jawr nar jir tov taev ya dzaw nga. Nar teumirnae oe-awq laer kurcawq mawf mya. Tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzawle kar-euq aqlawq nar hawr nae ABS 6 laer par jav nga lawr. Nar teubeu ABS 3 hawr nae ABS 4 dzaw jir-eu deuq dzawler nya-eu jeq pyeuf-eu nga. Aqlawq nar, heu nar beu taqtawq ma. Nar aerkhawf ni, yawqgar yawqjawr nae aqkar sanqbof nae dzawle mawf mya laer aer ngeur nar jir ngaeqcawq le nya mae. Nar yawqgar yawq yaerbof dzaw nar jir ni-eu laer yurlaf-awr nae lawr, aqjeq aqjox jawr nga, aqgeu deuq jawr nga laer yur nae hawlar-awr nae, aqgeu deuq nae dzaw danqbae nya paq nga laer lawrbaq, ardanqbae gar nae nmr maqbi dzaw ya de. Nar teumirnae-eu, nawr yaerbof dzaw haw jir-eu ngeur nar เปรียบเทียบ laer kur nga. Laer daeqdza haw-awr nae lawr, aqgeu deuq nae bi dzaw paq nga lawr, tiqkhof daeqdza la, nyiq khof daeqdza lor, ngeur nar ABS 6 baenae tiqkhof daeqdza la laer lawr, ABS 6 baenae bi dzaw ler le la laer tov daeqdza nya mae. Nar teumirnae nawr oe-awr nae lawr, yaerbof dzaw haw nar jir ni tov lof-aer daeqdza le-awr nae yaerbof jir dzaw le nya mae. Ngaq ha naeq lawr, yawqgar yawq dzaw lawr hawr khawf. Nar teumirnae kurcawq ma lawr, oe-awq, kharnar jawr-anr baenae วันอังคาร lawr, วันอังคาร ngae nan nga lawr, lawr jawrnan dzeur nyiq nan ngae nan, uqshawq pawnae oe-awr aerma, 10 laf-anr nae danqbae-awr dzaw-awr nae hurbar วันพฤหัส ABS 3 nar nmr-aq naqli 3 laf-ar keuv dzaw keuv laf aerma nar khoer nyiq mir smq nan laer aernya nga lawr-awr nar teu aqjox ghae nae-awq ni aerma yaerbof dzaw mawf mya aernar nawr aryamq pov dov-a lawr, tiqsiq-anr bae tiqpov taef nga lawr, heugar bae oe ya dzaw le nga. Nar teumirnae oe-awq laer kurcawq ma de-a lawr. Nar heu ardanqbae jeq bisiq bigaq jeq pyeuf ma-a lawr. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma, arlawq dawqcawq tiqpov par puq ma siq, aqgeu deuq-anr bae jawr nae hawluf le, aqgeu pu-anr jawrle, aqgeu kaq-anr bae jawrle, แม่สรวย paw, แม่จัน paw, ในเมือง paw jawrle laf, maqnar ต่างประเทศ jawr, ต่างจังหวัด jawrle laf laer ghawqni aerlaf nya mae de arlawq. Tiqkawv lof-aer aqgeu deuq jawr nae haw nga teu laer siqnya paq lawr nga jir ni-eu nymrcif, arlawq nymrcif khawfni haeq gar mirnan jawr-anr baenae laer aer nga, mirnan jawr-anr baenae maqhaw jir-euq deuv-anr baenae hawlar ma arlawq. Deuvma heu parduq heudeuq nae deuvma 22 lafkhoer Saqdaq-anr deuvghaq-eu aryaq garkawv tafler-awr nae aer ma, maqjir nya lawr lawr ngae minav teumirnae nymrcif par tawflar ma arlawq. Aerkhawfni heugar dawq maqbae minav-aer guiqlanq tersar mawf mya lawr. Tirha nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Nymrcif Miqyaer-or, ngaq ha tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-eu, tiqkawv lof-aer ngaq ha tiq ghaq tiq gar jawrlaw hawr-eu khawf, haeq gar muiq-eu keuka jav-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf-eu lor. Yawqjeq navluf gharduq nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawma aryamq lafkhoer, Miqyaer-or, haeq ngaq-anr Saqdaq-anr baenae deuvghaq-eu aryaq garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq par yurgeuf mawf mya siq. Nawr ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf-awr, nymrcif danqbae ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Tersar aqjox ghae law maqsiq, aqyuif aqnyir deuq ngar jir maqnarhaq siq-eu lawr. Ardanqbae-eu tersar ter narhaq de nga de. Gaqlar mir-a lor. Arlawq, geudeq jawrle. Gaqlar ngeur nar beu aerlef nya nga lawr. Geudeq-anr jawrle, geudeq jawr nae hawluf le lar lawr. Gaqlar mir-a-iq. Ok, gaqlar mir-a, yawmuiq mir-a arlawr. Yawqgar yawq maqgaq muiqlar nya laer aernar, yawqghaq yawq-anr nae ir law maqsiq. Maqngeur nar khawfni tov ghae law maqsiq arlawr, awqsoeq lawr. Awqsoeq ngar lafnyir jawr nae narhaq-aq maqgar gar dur-eu mya laer tov noeq ma. Aerkhawfni yawqghaq yawq khawfni ghae maqsiq aer ma gar, พระเจ้ารักคน laer aer heughaq-euq nar เสียงสะท้อน nya laer bof laf taq nga lawr lawr. Nar khawfni yawqgar yawq jir ghae law maqsiq. Nar aqjox ghae nya laer tiqpov bof le siq de arlawr. Nar hawr nae guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni aer le lawq. Aqkar nawba arsaq saq-ir ngae guiqlanq sar caw ma arlawr. Nar ngaq ha jir ni-euq kar nawr yaerbof dzaw garkawv tafler-awr nae guiqlanq bi sar caw mawf mir-a. Aqjeq mirnae nga nar, guirdeuv yawqdui maqya deuq nya arlawr. Aqjeq mirnae nga nar, ngaq ha heugar jawr nae laeqhmq luf-eu deuq taef maqngeur. Aer ma danqbae-awr nae yaerbof dzaw le laer laeqhmq luf-eu deuq khawfni aer ma, jawrlaf dzeurlaf ngae nae jawrluf-eu nyiq khof smr khof davler deuq khawfni guirdeuv yawqdui maqaer ya deuq nya arlawr. Aqjeq mirnae nar aryaq khawf ngeur, aryaq jeq aryamq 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 khawfni ngeur arlawr. Aerkhawf nymrcif aqdui ha jawr nar, aryaq garkawv nga arlawr. Saqdaq-anr bae deuvghaq-eu aryaq garkawv-anr nae arlawr. Heukawv deuq-anr bae nae hawr ngae mir aer-euq gar, hawr ngae mir dzawgeuf-eu gar laer ya aer nga-awr, hawr ngae mir dzawgeuf-eu gar nae arcuiv laer jaqnan nyiq khof-anr nae le tsaf ma. Aqjeq mirnae nga nar tiqpov taef le tsaf nga nar maqsiq lar gar dur nga lawr. Nar teumirnae arcuiv ghofkhof ir-a de nga de. Hawr ngae mir Saqdaq-anr bae nae deuvghaq-eu aryaq garkawv tafler-awr nae haeq laer danqbae lar nga arlawr. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 4, deuvzaq 4 lafkhoer arlawr, laqgar yaerbof heudeuq-aq tergui ma. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawr Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq-aq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer heulof-aer yaerbof ardeuv heudeuq nae danqbae taq nga arlawr. Saqdaq-anr bae deuvghaq-eu aryaq garkawv mirnae. Khoernmr din aqkaq mar de jeq nar, maqdzaw nya khawf, aernaeq laf-eu mir guiqlanq huiqma de jeq arlawr. Maqdzaw le nya khawf aernaeq laf mir guiqlanq huiqma jeq arlawr. Kurcawq mawf mya arlawr, ghaenya lawnmr-aer yawqha navluf-anr bae bi dzaw mawf mya. Khoernmr din bae nae jawr nae hawluf ma jeq arlawr, guiqlanq huiqma de. Ok, haeq gar hawlar ma ma yawshuif yaerbof khoerdeuq arlawr. Ngar gaq-eu zaqdeuq-or laer taq nga lawr, Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-eu nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqyawfmaf-anr laer aer-eu heu Saqdaq-anr bae ghaqler-eu mae. Maqmuiq-eu yawsanr bae ghaqler-eu mae laer aermawf geuf nga lawr. Nar teumirnae, aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq-eu mae laer tov-aer nga lawr. Nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq laer aer-eu khoer, iqnan nawr ngar Kalizaq pyeuf ngeur nar, Yeqsur Kali nawq ngaq lafkhoer jawr nga. Nar teughaq-anr bae aermawf geuf nga. Teughaq-aq mirtsaq-anr jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae laer aer-eu, mirtsaq-anr jawr-eu ghaq nar naef saqdaq-anr bae aermawf geuf nga arlawq. Nar teumirnae teughaq-anr bae ghaqler-euq mae arlawq. Nar teumirnae teughaq jawrluf-eu mirnae aqdui aerma mirtsaq navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq aqdui lafkhoer jawrluf ma laer mawf geuf nga. Nar, tiqpaq irtsaq-anr nar ardanqbae jeq Kalizaq-eu baoq-eu aryaq laer aer nga. Kalizaq-eu baoq-eu aryaq laer aer-eu teu aerma, aqdui-euq lafkhoer baoq aryaq teu aqjox-aer jav nya, nuinoeq nuidur jav nar jav, maqjav nar maqjav khoerdeuq bae aermawf geuf-a laq laer lawr. Ngar jav ma laer noeq nae tae jav, ngar maqjav laer noeq nae tae maqjav jeq-a laq laer lawr. Nar ardanqbae jeq ya ir nga. Baoq aryaq laer aqjeq la laer aer nga arlawq. Baoq aryaq laer aer teu aqjeq nga laer aer nar, awqcoer lof-aer ngar noeqlar dovlar lof-aer, ngar baoq aryaq jav mya, maqjav nya laer teulof aer-eu jeq maqngeur nga arlawq. Aerkhawf aqgeu jeq nga laer nar, aqdui Kali-euq lafkhoer jawr-awr, Kali aqdui-euq lafkhoer jawr-eu hmq bae nae aermawf geuf nga. Teumirnae nawr ngar saqdaq-anr bae deuvghaq nyani aryaq jav-eu khoer-aq, aryaq laer aer nar ภาษาไทย paw nar สิทธิ์ laer mawf geuf nga. สิทธิ์ laer lawr, สิทธิ tov ya aer nga lawr. Aryaq, saqdaq-anr bae nae deuvghaq nya aryaq jav-eu lawr. Nar teu aer-eu lof-aer, ngar heu Kalizaq geuf myanr laf-euq mirnae aryaq jav dzaeq-a. Maqngeur nar, saqlaq ma pyeuf-eu mirnae aryaq jav dzaeq-a. Saqlaq lor, saqlaq ma lor pyeuf mirnae aryaq jav dzaeq-a. Teu maqngeur nga. Aqgeu jeq nga aernar, aqdui Kali lafkhoer jawr, Kali aqdui lafkhoer jawr ngae, aqdui aryaq heu jav nga. Arlawq, iqnan nawr ngar Yeqsur Kali lafkhoer bijawr lar dzeur maqlor. Nawq lafkhoer, nawq-eu daefzir lafkhoer, nawq-eu nuima lafkhoer bijawr lar dzeur maqlaq. Tov bijawr lar dzeur-eu ngeur nar, nawr jir ngar jir aryaq tmq jav nga. Saqdaq-anr bae deuvghaq nya-eu aryaq arlawq. Nar teumirnae Kali aqdui lafkhoer jawr, aqdui jir Kali lafkhoer jawr ngae jav-eu jeq pyeuf nga de arlawq. Baoq aryaq laer aer-eu heu nar, nar hawr nae nyiq jeq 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 laer par-ir taq nga. Miqyaer nae bif-eu jeq nae saqdaq nae bishuir geuf mae. Nae saqdaq nae bishuir geuf mae. Miqyaer nae bif-eu jeq khoer nae saqdaq nae bishuir geuf mae aer heu, bar ardanqbae gar yawf le nga. Mirtsaq tanqkhawr hmq bae-eu gar arlawq. Mirtsaq tanqkhawr hmq bae ngae, Miqyaer yawqjeq navluf bae-awr tsawrhaq-anr jir bae-awr arlawq. Nar tsawrhaq-anr bae-awr, tsawrhaq-anr bae nae aryaq bifnaeq taq mae lawr. Aryaq khoer aqjeq laer bifnaeq taq nga aernar, aqyawf Eqdeq yarkmr heugawr bi uvlanr bi hawpir ni gharduq aqyawf-anr bae aryaq bifnaeq nga. Aqdaq hawr nae Erwa-anr bae nae. Nar teumirnae khoerngae yamq lafkhoer bishuir geuf nga nar, saqdaq nae bishuir geuf mae arlawq. Nar teumirnae bishuir geuf-awr, heu aerma teu hmq tov lawr ya jir nga lawr, yawhmq yawf yaer caf nga. Saqdaq nae aerma Miqyaer nae bif-eu nae sanqpaq nae bishuir geuf-eu lawr. Nar khoer awqcoer aer lof-aer, hawpir-awq de, hawsav-awq de laer aryaq bifnaeq-eu khoer nae saqdaq nae shuir geuf-awr nae aerma aqyawf dzoeq nga hawr ngae pov-aq nar lawr. Hawr ngae yamq lafkhoer aqyawf dzoeq nga. Nar teumirnae awqcoer ba yaerbof khoerdeuv-anr bae nae aer-eu mirtsaq-anr jawr-eu ghaq laer teumir aer nga arlawq. Nar hawr nae smr jeq tiqjeq nae sanqpaq muir-eu aryoeq arlawq. Nae sanqpaq muir-eu aryoeq. Aqdaq hawr nae Erwa-anr bae aqyawf maershuir shuir geuf ngae, aqyawf muir-eu ghaq arlawq, muir-eu ghaq, dawrcoeni muir-eu ghaq laer pyeuflar nga arlawq. Nar teumirnae aerma aqyawf aryoeq khoer aqgeu deuq nae nga aernar, tsawrhaq-anr nae arlawq, nar aqyawf-anr bae muir-eu khoerghaq aerma aqgeu deuq nga aernar, aryoeq laer aer ngae aqjeq-a laer ter ya aer nga. Nae sanqpaq-anr bae muir-eu aryoeq laer aer-eu tmq, aryoeq laer aer-eu yaerbof lafkhoer smq dzer dzaq-anr bae nae aer keuv taq nga arlawq. Tiq ardanq bae jeq-aq aqdui siq ma, tsawrhaqzaq aerma zaq yawnyir ngae nae aerma, heu-aq aryoeq pyeuf-eu mae laer lawr. Aryoeq mae laer lawr, tov lof aer nga lawr, aqdui ha aryoeq lawr tov aer ma lawr. Nar hawr nae yaerbof lafkhoer jir tov aer nga, zaqdeuq-anr bae nae aerma, zaq-anr bae nae aryoeq laer tov kur nga. Hawr nae nyiq jeq tiqjeq aryoeq teu nar, aqgeu jeq nga laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae nae, Irsaqleqlav tsawrhaq nar Miqyaer-euq tsawrhaq laer tserdov taq-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf nga. Nar teu jir yaerbof lafkhoer bae nae aryoeq laer zmq taq-eu tiqjeq pyeuf nga. Nar arsaq saq jeq smr jeq tiqjeq nar Sanqpaq Yeqsur-anr bae aermawf geuf nga. Sanqpaq Yeqsur jir-euq aryoeq laer tov lof-aer sawr taq nga lawr. Nar teumirnae zmq taq-euq laer nya nga lawr. Nar teumirnae-euq nae saqdaq-anr bae nae aerma, nae saqdaq muir-eu aryoeq heu smq dzer dzaq-anr bae nae jav nga lawr. Tsawrhaqzaq muir-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq muir-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr muir-eu arlawr. Nar heu lafkhoer bae nae, lafkhoer bae nae parhaw ngae aerma nae saqdaq muir-eu aryoeq heu smq dzer dzaq-anr bae nae aernar, ardanq bae jeq nae sanqpaq Zaqdeuq-anr saef-eu, naef sanqpaq zaqdeuq-anr lavsaef lavcawv-eu laer pyawq-eu, arlawq, zaqdeuq-anr bae lavsaef-awr lavcawv laer pyawq nga. Khoerngae yamq lafkhoer aer ma, haeqgar Sanqpaq Yeqsur daefle ngae laer ya of ir nga jeq nar paw. Sanqpaq Yeqsur daefle ngae aqyawf, Sanqpaq Heqlor laer lawr, Sanqpaq Heqlor aqyawf khoer naef saqdaq nae, naef saqdaq aerdawq gaqler-awr nae bismq-euq nga lawr. Nar khoerngae yamq lafkhoer zaq nyiq khof-anr nae daf-eu pawdeuq bisaef jir mae lawr. Nyiq khof-anr nae laf-eu pawdeuq bisaef jir-a de. Nar teumirnae naef saqdaq tsawrhaqzaq-anr baenae lavsaef-euq laer ghae-eu, arlawq. Nar teu yaq-anr nae lavsaef nar maqhuiq lar ngeur nar aryoeq tsov ir nga teu, arlawq. Nar teumirnae-euq naef saqdaq muir ardanq bae jeq khoer zaq-anr bae lavsaef-euq, arlawq. Nar nae nyiq jeq tiqjeq-eu sher, naef sanqpaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr lavbyov-eu laer laejae-eu heugar hmq nar haeq bar baenae ya of ler nga. Morseq daefle-eu ghaq, Morseq daefle-eu gar keuvni tiqbar mawrlar nga gar hmq nar, Morseq daefle ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq maqbi baelarni gharduq, khoerngae yamq lafkhoer Irjirtuv-eu mirkhanq-anr baenae zaqkhav geufluf-a khoer, nar khoer ghawqmyani maqbi baelarni gharduq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr baenae daefle ngae nae aqli pyeuf-eu ngeur nar, lavsaef lawq nar khoer aryoeq laer tiqjeq pyeuf nga khoer lawq. Nar teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr jir ni-euq maqbi myaqlar maqbi baelarni, awqshoe arlof-aer Irsaqleqlav tsawrhaq nar Miqyaer-euq tsawrjeuq tsawrca pyeuf nga. Teu maqbi myaq maqbi baelarni gharduq lavsaef nga yawq. Nar hawr nae nymrcif yahaw-eu smr jeq tiqjeq, arlawr ngae mir maqjir ler nya nga. Smr jeq tiqjeq nymrcif yahaw nar, naef Sanqpaq Yeqsur-anr lavtsoeq-awr lavsaef-eu laer laejae-euq, arlawr heugar hmq nar nymrcif danqbae-awr nae yadzaw lef-eu jeq pyeuf nga. Nar teumirnae tiqkawv lof ghaq yurgeuf ma tiqpov par aer maqsiq, arlawr nymrcif arcuiv tsawrhaq laf-anr nga yawqha navluf-anr bae dawqcawq puq ma de, yawqha navluf-anr hageuf ma de, arlawr aqgeu deuq-anr bae jawr nae hawluf le laer khawf aerlaf nya-awr, aqgeu deuq-anr jawr nae hawluf le laer aerlaf nya-awr nae, guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav nar khawf aerlaf nya taef-a. Nymrcif ngar dawq aqjeq ngaeqkawr saef ghaq dur nya-awr maqjir ler gar guv-euq jeq nga. Tiqjeq maqngar, ngar yawqha yaq aer nga, arlawr lawr-aer de aqbur deuq de maqngeur nar nawmaf jir bof laf naeq sher, aqbur deuq arlawr lawr ngaeq-awq laer lawr. Ok, irma mar nymrcif, naef Sanqpaq Yeqsur-anr bae lavtsoeq-awr lavsaef-eu laer laejae-euq gar, arlawr haeqgar danqbae yagui nar aer ma. Naef Sanqpaq zaqmiq aqbur-euq aryoeq laer aernya-eu zaq yawzaq deuq-anr hawr-eu Irsaqleqlav-anr lavtsoeq lavsaef-eu laer pyawq-eu khoer-aq, aqdir aernar-aq, marmarni zaqmiq aqbur-euq aryoeq zaqyo aqli-anr maqghoe ni daefle-eu Yeqsur Kali-anr lavtsoeq-eu laer laejae saef-eu mae. Naef Sanqpaq Yeqsur-anr saef-eu laer laejae-eu mae. Awqshoe bar nyiq dzer dzaq-anr nyiq hmq jav mya lawr. Zaqdeuq hawr nae Irsaqleqlav-euq aqli deuq maqbi myaq maqbi baelar-eu laer lavsaef-eu laer laejae-euq khoer-aq, aqnyir deuq ngar gar bae aqjeq jeq nya, lavsaef-eu laer laejae-euq khoer-aq, aqdir aer ngeur nar Yeqsur Kali-anr bae nae lavtsoeq-eu laer laejae-euq nga. Yeqsur Kali aqjeq nga, aqyawf zaq khawf pyeuf nga. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq-euq tsawrjeuq khawf pyeuf. Teumirnae-euq aqdir aer ngeur nar, aerma, tsawrhaqzaq-anr nae daefle-euq, aqli-euq aryoeq-anr nae daefle-euq laer nga lawr, arlawr. Aqli maqjawr nar maqmyaq maqbae lar nya, Irsaqleqlav maqmyaq lar nya, maqjav tsaf nya laer noeq khoer, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar lavtsoeq-eu laer mawf-eu-a. Aerkhawf aqjox par ghaq, Yeqsur Kali aqyawf aqli-euq aryoeq-anr maqghoe-a. Aqli aryoeq-anr maqghoe-euq. Aqjeq nga nar aqyawf muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar baqdanae zaqmiq aqbur heughaq zaq tsaevler maqlawr ngeur nar, Maqlir laer kur nga lawr nar teumirnae-euq haeq teugar lavtsoeq laer laejae aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr pyar jav. Arlawr, aqli-euq aryoeq nae maqngeur, yawshawr saflar-euq baqdanae zaq tsaevler-awr nae aerma heu nar bu Yeqsur Kali nga lawr. Nar teumirnae, nae saqdaq Miqyaer-euq arpyar maqsiq nya. Ok, ardanqbae jeq ya ir nga. Saqdaq Yeqsur maqdaefle minav-aer, Aqbeqlav-anr ardanq bae-awr, tsawrhaqzaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmyani saef-euq mae. Arlawr nae saqdaq ardanq bae-eu jeq nar, Aqbeqlav-anr nae danqbae-awr saef nga yawq. Ardanq bae ngae nae, Aqbeqlar khoernar beu Aqdaq hawr nae Erwa-euq zaq mae lawr. Aqbeqlar hawr nae Gaqirnav jawr mae lawr lawr. Nar khoerdanq bae-awr nae saef mae lawr Aqbeqlar-anr bae. Nyiq jeq tiqjeq nar, teunav ni lavtsoeq-eu khawf Miqyaer-euq nuinoeq byanlar ni aryamq tsaq ngae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu mae. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 4 deuvyaq 4 lafkhoer arlawr. Teunav lavtsoeq khawf aryamq javlar ngae, aryamq tsaqlar ngae, Yeqsur daefle nya. Aqsmr Yeqsur daefle ngae, sanqpaq Heqlor khaer-eu mirnae zaqnanq arkhof nyiq khof-eu lafov paw-eu deuq bisaef-euq mae. Arlawr, heunar Maqtaeq sanqbof deuvma 2 lafkhoer-anr nga lawr. Sanqpaq Yeqsur daefle sawq ngae nar, Sanqpaq Heqlor aqjox ghae-awr ngae yamq ma. Sanqpaq Heqlor khanqlanr, aqyawf-euq aryaq-anr baenae yurkhof yurgeuf lar gar khanqlanr khoernar naef saqdaq-euq nuinoeq, naef saqdaq-euq nuikhanr tiqjeq pyeuf. Aqyawf siqnya nga. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq ngeur nar, aqyawf aryaq, aqyawf nae khoeqgeuf, aqyawf nae maershuir shuir geuf khoer yurkhof le gar guv. Khoer yawduir mar mawrlar-eu arbar tiq bar pyeuf nga. Heqlor jir-euq tsawrhaq yaq jir dzaq nae nar, aqyawf sanqpaq pyeuf nga khoer. Nar teumirnae aerkhawf sanqpaq nuighaq maqbi jawrlar mawf mirnae, aqyawf lavsaef laer nga. Aerkhawf aqdir aqma aer-eu ngeur nar, naef saqdaq, naef sanqpaq khoer aqyawf arbar pyeuf nga. Aqyawf aryaq, aqyawf nae yurgeuf-eu shuirgeuf-eu aryaq khoer yurkhof le gar guv lof-aer, aqma nar teumirnae nyiq khof lafov paw nae saefjir sawq. Nar, oejeq tiqjeq, Yeqsur huiqlar luf ngae ghawqmya jeq daq-euq mae. Aqyawf khawf aqdui lof-aer murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq haw-euq mae. Aerkhawf aqyawf iqbax maqmr haw-a. Yeqsur Kali aqyawf yaerbof lafkhoer aerma, aqyawf 12 khof byanlar ngae khoerngae yamq lafkhoer tiqtsanr laer jav-awr aqyawf-euq garkawv aerma. Nar, khoergawr nae tafnar 12 khof-anr nae 30 khof lafkhoer teu yawqgar yawqjav law maqsiq, yawqha yawsiq nya law maqsiq, aer-awr ngar maqsiq nya nya siq-awr lawr, yawqkawv yawqjav law maqsiq. Aerkhawf aqyawf aer-eu, yaerbof lafkhoer aer-eu, aqma Heqbyaer sanqbof deuvma 4 deuvyaq 15 lafkhoer aer-eu de garhmq nar ma. Aqyawf aqduimaf lof-aer huiqlar nga. Nar aqyawf jir-eu murjur jur-eu jeq yadaq yadaq-aer huiqlar nga. Aerkhawf aqyawf iqbax maqmr-a laer yaerbof-anr lafkhoer boftaq lawr, Heqbyaer sanqbof deuvma 4 deuvyaq 15 lafkhoer. Hawr nae, ngar, tsawrhaqzaq coq-ir-euq nar, sarjax dzaqtaq-euq Yeqsur bartirsaq hageuf. Tsawrhaqzaq coq-ir-euq nar, sarjax dzaqtaq-euq Yeqsur bartirsaq hageuf ngae nan, zaqmiq aqbur-euq aryoeq byacaevni Aqda Miqyaer bisiq bigaq mae. Heugar hmq nar, tsawrhaqzaq coq-ir-euq nar aerma, sarjax dzaqtaq-euq khoerngae, Aqdaq hawr nae Erwa coq-ir-euq nar, sarjax dzaqtaq-euq tiq hmq jav nga lawr. Nawq-euq awqcoeba bar aryoeq hmr bae ya ghofler nga. Khoergawr bae tiqdawq jav. Nawq-euq aryoeq, aerma, nawq-euq aryoeq arlawr-euq uqduq-anr nawq-awr, arlawr khoer aqkuir kuir noeq-anr bae tov taef-a laer aer hmq aerma, haeqgar baenae byanlar ngaq. Yeqsur Kali huiqlar-awr nae ircuf shawr ngae, bartirsaq mr ngae, haer ngae yaq lafkhoer mq khoertav nae-euq dawq ngaeqdov le-a laer aer-eu khoerdawq aerma. Dawq ngaeqdov le khoer aqjeq laer ngaeqdov le ngeur nar, heu-aq ngar zawr gaq-awr nuikhanr shir-eu ngaq-euq zaqyo ma laer dawq ngaeqdov le mae lawr. Nar, haeq khoerngae nan nga byacaevni-euq bisiq bigaq arnan aerma. Hawr nae kof, Yeqsur bartirsaq hageuf ghaq-euq nar, dzardzaq 40 nan sheuq-awr naef saqdaq murjur jur gar khawf yadaq-euq mae. Aqyawf ircuf shawr ghaq nar, bawrtsanq bawrdanr ir-awr nae 40 nan 40 mir aqyawf dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar nga lawr. Nar hawr nae, shiq, Yeqsur 3 khof dzaeqni Miqyaer-euq gar mrmr-aer canluf ngae, yashir paq-aer ghawqmya pov keuvle-euq mae. Heu nar, dawrcoeni aertaq mya lawr, ghawqmya pov keuvle-euq mae. Nar hawr nae yaeq, Yeqsur ghawqmya jeq yadaq-awr, gar darkawq lafyaq-eu khoertav bitaf saef-euq mae. Naef ghaqler-euq gar dur-eu mae. Nar, Yeqsur Kali 3 khof mr-awr nae aerma, darkawq lafyaq-anr bae bitaf saef nga. Nar khoerngae yaq lafkhoer, saqdaq laqkhaq caer-eu ghaqler ma lawr, naef saqdaq ghaqler ma laer aer gar, ghaqler-eu mae laer aer gar khawf durler ngaq khoer yaq lafkhoer. Aqjeq mirnae nga aernar, ghawqmyani tsawrhaq khar can caev-eu khar siqnya-eu tsawrhaq Aqjeq laer noeqtsaev ngaq khoerngae yamq lafkhoer, Arr, nawr shir nga ma-iq laer noeqler ngaq teu lawr. Nar-aq, nae yawqhar yawqha khawf maqka khof nya gar laer lawr tov khawf aer nga lawr khoerngae yamq lafkhoer nar teumirnae, nae saqdaq tiqhae-aer yamq lafkhoer aqyawf ghaqler-eu gar dur-eu mae. Aerkhawf ni aqjeq gar nga hawtsaf aer ma. Ghoe, Yeqsur jan-awr shir-euq deuq saflar naqduq-anr ir-awr nae sheuqdov laf ir-eu mae. Saflar naqduq-anr ir-awr nae sheuqdov laf-aer nga. Yeqsur-anr baenae jan-awr nae shir-eu deuq, Yeqsur Kali maqdaef le-eu minav-anr minav-aer jan-eu khoerdeuq khawf ni aer ma. Nawq nae tser, Yeqsur shir-euq khawf shir-eu jeq hawr-eu naef sanqpaq-anr ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur paqshir lawq hawr-eu khawf, aer ma khoerngae yamq lafkhoer naef saqdaq baw-awr ngar ghaqler ma lawr. Duqbanq tsawrmaf hae lawr, smq nan, smq mi lawr, smq nan nar ghofdaef lar nga lawr, yawqpar ghofdaef lar-eu nar, naef saqdaq-eu aryaq bi yurkhof nga. Hawr nae tsertiq, Yeqsur jan-eu tsawrhaq baoq aryaq zakhof ni naef saqdaq-eu gar lavcawv-euq mae. Heu nar-eu sheuqba aer-eu lof-aer, ghofdaef lar shawr ngeur nar, lavcawv shawr mae lawr. Aqyawf-euq aqpyar aer ma. Hawr nae tsernyif, Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq tsawrhaq nae saqdaq-anr bif-euq khoer, yurkhof-awr jan-eu deuq-anr bikhof naeq-euq mae. Ardanq bae ngae aqyawf nae saqdaq nae maeqshuir shurgeuf-euq khoer, yurkhof-aq Yeqsur Kali shir-awr nae ghofdaef lar-euq nae nae, nar aqyawf Yeqsur-anr bae jan-eu tsawrhaq-anr yawf ngaef-aer bikhof naeq nga. Heu nar kakhof-eu jeq laer aermawf nga. Aerma nar teumirnae-euq jan nar ghaq laer aer-eu heugar hmq bae nae aermawf geuf nga. Yawf ngaef-aer bikhof naeq ma laer-eu, nawr ngaq-anr jan nar ghaq, nawr aqjeq laer ya jan nga nar, Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq Zaqmar mae. Yeqsur Kali-aq ngaq-anr kakhof nya-eu Zaqmar mae laer ya jan nga. Haer hmq hmq baqdanae aqdui kakhof-eu jeq zanya nga arlawr. Nar teumirnae Kalizaq Miqyaer nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu baoq aryaq kakhof-eu mae. Arlawr nar hawr nae Yeqsur nae mrluiv jir-euq gar janr nar, naef sanqpaq-anr ghaqler nya-eu mae. Aqmeq. Paq-ir tsaq ma arlawr. Nymr pov nar, uqdzan nyiq yawhuiq arlawr. Naef sanqpaq Saqdaq-anr ghaqler-euq keuka deuq. Naef sanqpaq Saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka deuq. Saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka deuq arlawr. Tiq, laer nga. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr. Ardanq bae ir ma. Yorhaq sanqbof deuvma 14 deuvzaq 14 lafkhoer aer ma. Ngarma par pan ma de arlawr, heulof-aer aer ma. Nawmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr ngaq-anr aqgeu jeq shar-eu maqkaq, ngar bipyeuf lar ma. Heu nar Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf teu ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae kharshar jeq, ngar yawqjeq navluf bipyeuf lar ma laer aertaq nga. Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr teu-aq baoq arnav jav nga arlawr. Nar Yorhaq sanqbof deuvma 16 deuvzaq 23 lafkhoer jir paq aer-eu, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr nawmaf Aqda-anr kharshar-eu jeq aqyawf nawmaf-anr bifnaeq laf taef-a. Aqter guijir maqde arlawr, nyiq kawv nya, yaerbof ardeuv nyiq tsanr nya siq. Maqkuv sanqbof deuvma 16 deuvzaq 17-anr nae 18 lafkhoer aer-eu, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer naef-anr taedov taef-a. Dawqbav yawshuif ghawqmya jeq bav taef-a. Arlawr-anr nyaef-awr dzardof dzaq-awr dawv khawf, tiqjeq-iq maqpyeuf lar, maqpyeuf lar lawq nar-eu gawr-eu deuq-euq khoertav aqlaf bafdav naeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a. Nar hawr nae Pirlirpiv sanqbof deuvma 2 deuvzaq 9-anr nae 11 lafkhoer-eu, Miqyaer aqyawf-anr dawqtawvluf-eu khoertav taqhuiq taqmanr naeq-awr, tsawrmyanr dawqtawvluf nawr navmaqtser muiqdzaeq-eu tsawrmyanr myanrnaeq-euq mae. Mq khoertav jawr-eu, mirtsaq khoertav jawr-eu hawr-eu, mirtsaq dawqdan jawr-eu, khardaef kharjawr-eu jeq dawqtawvluf, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov pawcuif pawdmq yadmq taef-a. Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer zani khaqmae yawqmae navluf Yeqsur Kali-aq sanq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer mae laer sarkir yakamq taef-a. Baqsar pyeuf ma, ngar guvguv kavkav lar jeq geur nya. Aermawf geuf nar beu Yeqsur-euq tsawrmyanr mae aermawf geuf nga. Saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka deuq heu aqgeu jeq nga aernar ardanq paev jav Yeqsur-euq tsawrmyanr. Aqdui guiqlanq shar ngae, aqdui Kalizaq guiqlanq shar ngae aer-awr, arsaq saq-aer ngae jeq ya. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Teu aqjeq mirnae yangaeq-eu nga laer noeqhaw-euq maqsiq nawmaf. Ngar noeqhaw-eu deuq-anr ngae lawr arsaq ardanq bae ngae, ngaer baq lawr guiqlanq maqshar nya lar ngae, guiqlanq shardanq bae ngae aer ma. Haeq laer aer-a, ngaq ha-anr bae maeqnaeq lar-eu saqlaq khoerdeuq lawr, saqlaq khoerdeuq, ardov khoerdeuq, aqjeq nga nar guiqlanq shar-eu teu-aq smq tiv, smq deuv laer ya nga lawr, smq tiv laer-awq aer-a. Ardanq bae jeq-aq Miqyaer tsawrmyanr kur nar ngar jir-euq or ghovshaw lar nya nar nawmaf jir ghovshaw lar taef guiqlanq shar nar jov-aer shar laer. Ardanq bae jeq Miqyaer tsawrmyanr kur-eu, nyiq jeq tiqjeq nawr za mawf-eu jeq ngaeq-eu, hawr nae arsaq saq-aer ngae ngaeq-eu jeq-aq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma laer ya ngaeq-a laer nar teu, jeq mir ya ngaeq-a laer teu laer noeqhaw le nga-awr ngae, haeq nymq-mr keuvlar ngae-aq Yeqsur-euq tsawrmyanr teu baoq jav mir nga. Yaerbof lafkhoer aer-eu awqsoeqba haeq gar, Yorhaq sanqbof deuvma 16 deuv ya 23 lafkhoer aer-eu, ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nyar. Ngaq-euq tsawrmyanr ghoe ghoe-aer kharshar-eu yawqjeq navluf, aerma Aqda Miqyaer-anr bae kharshar-eu jeq nawmaf-anr bae bifnaeq laf taef-a. Nar teumirnae aqduimaf guiqlanq shar ngae Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq shar-eu ma laer aer teu yawqngaef maqngeur nga de. Nar teumirnae aqyawf tsawrmyanr ghoe-awr yashar-a. Aqdui za mawf-eu jeq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr yashar nga. Aqjeq mirnae nga nar, aqdui za paq-aer ghae-eu jeq, aqdui zanya-eu jeq-aq, Yeqsur baqdanae zanya taef nga. Kakhof-eu jeq-anr nae Yeqsur baqdanae za-euq gar. Lawr nar teumirnae nuijeq ngar jaeq Yeqsur tsawrmyanr maqya ghoe paq nya la. Arlawr kakhof-eu jeq deuq Yeqsur Kali-anr baenae ya ghoe-eu arlawr. Nar, aqtov lof-aer ma nar, Saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka nyiq jeq tiqjeq jeq nga nar, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq tov-aer ma ma. Sanqpaq Yeqsur-euq shiq arlawr, yaerbof ardeuv nga heu jir ni-euq smq deuv nya nga. Heqbyaer sanqbof deuvma 9 deuvzaq 12 lafkhoer haeq laer nga. Aqyawf-euq shiq yur-awr urler-euq mirnae, shawr duidui-eu jawrduq-anr tiqpov urler-eu taef khawf, aqdui mqmaq maqbyav yarzir kakhof-eu jeq zani aqyawf janr-euq mae. Aqyawf nae-euq shawr duidui lawv-anr baenae aqyawf shiq yur-awr nae, khoerngae haeq laer ya aerkhof-ir nga. Shawr duidui lawv teu aqjeq-anr baenae aer nga laer lawr. Shawr duidui lawv-anr nar Miqyaer-euq jawrduq laer mawf nga. Miqyaer jawrluf-eu tsanr baenae laer mawf geuf nga. Khoerngae yamq lafkhoer Irsaqleqlav tsawrhaq yawqha saqpar saeq ghawq jav nga. Yawqha povka law jav-a, yawshawr law jav-a, hawr nae shawr duidui-eu lawv laer jav nga lawr. Shawr duidui-eu lawv khoer hmq baenae tiq ghaq maqngeur nar maqle-awr nya nga khoerngae. Pirma ghaq, pirma jir huiqdzaeq dzaeq ghaq laer maqngeur nar maqle-awr nya nga. Nar tiqkhof lafkhoer tiqpov laer maqngeur nar maqle-awr nya nga. Khoer aqjeq jan ler nga aernar, iqbax sarpyaeq ler-eu gharduq ler-awr nya nga arlawr. Nar povka lawv-anr baenae jawr nga piryaq deuq nar, nar shawr duidui yawshawr lawv-anr baenae laer ler-anr yawqghaq nav khar ler-anr nya ghaq laer jir maqle-awr nya nga. Hawr nae shawr duidui lawv-anr baenae jir-eu tiq ghaq maqngeur nar maqle-awr nya nga arlawr. Nar teumirnae-euq haeq gar baenae yaerbof heudeuq-anr bae aer-eu nar, Yeqsur Kali aqyawf nae-euq, aqyawf shiq yur-awr nae urler-euq aerma shawr duidui lawv-anr baenae tiqpov urler-eu taef. Khoerngae yamq lafkhoer nar yawqha yawqjawr yawkhof navluf yale-anr nga. Aerkhawf Yeqsur Kali nae tiqpov yur nae le-anr-eu khoer, nawr ngar kakhof-eu jeq saq nya nga. Teumirnae nawq-eu ngar Yeqsur Kali-euq siq baqdanae kakhof-eu jeq za nya nga. Teumirnae Yeqsur Kali-anr yajan nga, maqjan ngeur nar nawr kakhof-eu jeq maqya. Yaerbof lafkhoer tov-aer mae de arlawr. Hawr nae Heqbyaer sanqbof deuvma 9 deuvzaq 22 lafkhoer aer-eu, zanrdawq khofdawq aertaq-euq lof-aer ngeur nar, yawqjeq navluf aer ghaq ni-anr shiq nae tsiqshawr-eu mae. Shiq maqyoer dovle-euq nar, iqbax maqpyaeq-a. Yaerbof lafkhoer aer-eu aer ma, yaerbof yaerdawq lafkhoer aer-eu, shiq ya yoerle nga. Yawqtsanr navluf shiq ya yoerle. Awqshoe aer-eu lof-aer, khoerngae myaq lafkhoer nar, Irsaqleqlav tsawrhaq saqpar saeqghawv jav-eu khoer, shiq ya yoerle-eu nga. Shiq nae iqbax ya sharpyaeq le nga. Aqgeu jeq arjeq nga laer yaerbof lafkhoer mirnae, jeqzaq yawshawr deuq laer kurtaq khoerdeuq aer ma, ya yurle nga. Jeq nga aernar, yaerbof lafkhoer myaqmyaq ni yamawr lar-eu nar, khaqkhoeq de nar, heu nar, ya aer ngeur nar beu irsaq irkov deuq tiqjeq maqjav deuq laer nya nga arlawr. Irsaq deuq arghae nya maqghae nya ngeur nar, khaqkhoeq ya yur nga. Khaqkhoeq jir-eu yawshawr de arlawr laer yawnav maqngeur, yawpyur khaqkhoeq yawpyur laer aer nga arlawr. Nar, par lardaq ngeur nar beu yawr jir ni-euq tiqtiv nar, par lardaq nar jir ni mawrner teu nga arlawr. Nar teumirnae-eu, khoerngae myaq lafkhoer shiq heudeuq yur-awr nae iqbax ya sharpyaeq le nga arlawr. Teumirnae-eu shiq ya ymq-a de. Nar hawr nae Heqbyaer sanqbof deuvma 10 deuvyaq 19-anr nae 21 aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq shiq baqdanae aqdui nuima khaqduq ni muiqdui shawr duidui-eu jawrduq-anr urler nya-euq ma. Sanqpaq, saqpar parma lawkaq nyiq pav-aer, aqyawf aqdui-euq gharduq saflar daef-eu garma yawsheuq tiqkanr shardanr naeqlaf-euq mae. Saqpar parma khoer-aq, Yeqsur-euq mawrdo mae. Khoeruqtaf, Miqyaer-euq nymr-anr uvlanr-eu huiqdui manr duidui-eu pirma yawhuiq ghaq aqdui jawr ma. Par hawkhof ngae, hawr ngae yamq lafkhoer shawr duidui lawq-anr bae le-anr nyani gharduq, saqpar parma tiq hmq jav nga. Nar, haeqgar yaerbof tsanr bae saqpar khoer-aq Yeqsur mae laer toeqmaeq taq-euq nga arlawr. Yeqsur Kali aqyawf saq tsaev ngae saqpar parma khoer pyaq-ir-aq laer boftaq arlawr. Saqpar parma khoer pyaq-ir-aq laer, nar teumirnae-eu, saqpar parma khoer-aq Yeqsur mae laer mawf geuf nga lawr. Saqpar khoer pyaq-ir-euq mirnae, Yeqsur Kali, Aqda Miqyaer hawr nae aqdui yawkaq, Miqyaer hawr-eu aqdui yawkaq-anr baenae javluf-eu khoerngae-aq saqpar pyeuf nga arlawr. Mawrlar-eu saqpar. Aerkhawf nymq-mr aqjeq pyeuf nga nar, Yeqsur Kali pyeuf nga. Teumirnae, Yeqsur Kali aqyawf yawkaq jawrluf-eu mirnae, nawq-anr ngar hawr nae Miqyaer-anr baenae ya aer ngae tiqjawr, aqdui-euq bae haw ngae, Miqyaer Yeqsur-anr bae aqtir hawmawr nga. Teumirnae, nawr ngar Yeqsur lafkhoer jawr nga. Ngar Yeqsur lafkhoer jawr, Yeqsur ngaq lafkhoer bijawr nga laq? Nawq lafkhoer bijawr nga laq laer teu hmq haw nga Miqyaer. Nar teumirnae, heu aqyaer huiqdzaeq pyeuf-a de arlawr. Hawr nae, naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka smr jeq tiqjeq jeq nga nar, nuima tiqsiq taef-aer taf-eu, heu yaerbof ardeuv oeq deuv nya nga de arlawr. Maqtaeq sanqbof lafkhoer deuvma 18 deuvyaq 19 lafkhoer aer-eu arlawr. Mirtsaq khoertav nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq nyiq ghaq nuima gm-awr tiqjeq navsar nar, mq khoertav jawr-eu ngaq Da-aq, aqyawfnyaf shar-eu lof-aer aqdir bipyeuf lar taef-a. Nuima gm-eu jir aqyaer huiq nga naef saqdaq-anr bae ghaqler-eu jeq. Arlawr nar teumirnae, Yeqsur aer-eu, heu Yeqsur nae ngaeq-eu dawq pyeuf-a de arlawr. Yeqsur aer-eu, tsawrhaq nyiq ghaq teu nuima gm-awr nae tiqjeq baqsar-eu ngeur nar, Aqda Miqyaer-aq bipyeuf lar mae laer aer nga. Hawr nae ardanqbae deuvma 11 deuvyaq 6 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aer-eu, aqyawfmaf tsawrjeuq tiqjeuq taef-aer pyeuf-awr, dawq tiqjeq taef-aer ngaeq-eu mirnae, heu-aq, aqyawfmaf noeq-eu jeq maqmr pyeuf nya-eu tiqjeq-iq maqpar jav-a. Heunyaq lafkhoer aer ma, Miqyaer nae aer-eu dawq pyeuf-eu nga arlawr. Tsawrhaqzaq teu nuima gm nae mr nar maqmr dovlaf nya-eu jeq laer maqjav gar dur nga laer arlawr. Nar hawr nae Jaceuq sanqbof deuvma 133 deuvyaq 1-anr nae 3 lafkhoer hmq nav civ yawmawr nga de. Hawsher, Maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-euq arnavni muiq-awr, arnavni laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu nga. Heulof-aer gm-eu-aq, Aqloq-euq uqduq-anr, heulof-aer gm-eu-aq, Aqloq-euq uqduq-anr nae maeqmanq-anr yoerka le-euq aqyawf-euq paerkhanq lanrbav-anr yoerlaeq-eu arpoeq khav-eu tsir-anr dur-eu mae. Heulof-aer gm-eu-aq, Heqlaqmoq gawqjawq-anr ga-eu ceuq, Zir-oq gawqjawq-euq khoertav gale-euq gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Sanqpaq Miqyaer nuima gm gar guiqlanq bif-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu guiqlanq bif-eu mae. Nuima gm-eu jir aqyaer huiq nga de. Teumirnae nuima yagm nga. Maqtaeq deuvma 18 deuvyaq 20 paq aer-eu, aqjeq mirnae aernar-aq, aqgeu gar maqkaq-aq, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr uiqler nar-aq, khoergar ngar aqyawfmaf-anr, aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr ma. Heu nar Yeqsur Kali-euq dawq. Lawr teumirnae, nawr ngar Kalizaq armur bae jawr nga. Lawr Kalizaq armur laer aer-eu ngeur nar beu, aqdui ghawqmya ghaq jawr mae lawr. Nar teumirnae teu nuima gm-awr nae guiqlanq shar-eu lawr, guiqlanq shar-eu aqdui Kalizaq armur lafkhoer guiqlanq sharcaw paq-aer ghae jeq aqjeq jav nga tiq nyiq smr laer bofdov laf nae guiqlanq sharcaw-eu jav taef-a. Arlawr nar teumirnae teu yawmuiq nga laer aer mae arlawr. Nar, Saqdaq bae ghaqler-eu keuka oeq jeq tiqjeq jeq nga nar, dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu. Dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar jir ni Saqdaq-anr bae ghaqler nya nga de arlawr. Yaerbof ardeuv ngaq deuv jav nga, ardanq bae deuv Maqtaeq sanqbof deuvma 16 deuvyaq 19 lafkhoer arlawr. Ngar iqbax sarpyaeq maqyif nyir dov de. Nymrcif maqhaw dan nya gar dur nya myavnuiv. Aqjeq ghae gar dur maqsiq nga arlawr. Ngar nawq-anr mqtav mirkhanq-euq mawqtawv dur bif ma. Mirtsaq khoertav nawq nae khar paftawf taq-eu jeq, mq khoertav khawf paftawf taef-a. Mirtsaq khoertav nawq nae khar puirpyaeq-eu jeq, mq khoertav khawf puirpyaeq taef-a. Maqtaeq deuvma 17 deuvyaq 21 lafkhoer par aer-eu, naef khoerjeq-anr-aq, dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu maqngeur nar, maqtaedov nya-a. Or, Sanqpaq Yeqsur teugar keuvni aer nga arlawr. Hawr ngae yamq lafkhoer jav-aer, aqyawf ha Sanqpaq Yeqsur iqdzaq deuq naef-anr bae nae tae-ir-eu laer tae-ir maeq lawr arlawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe ghoe tae tae nar aerkhawf, maqtaedov nya-euq taf aqjeq par ghae nga nar, naef Saqdaq nae parbi tae nga arlawr. Hawr ngae yamq lafkhoer teumirnae, Yeqsur par aernaeq-eu, dzardzaq sheuq nae muiq nar maqtaedov nya naef teudeuq-a laer nga arlawr. Nar hawr nae Jaceuq sanqbof deuvma 35 deuvyaq 13 lafkhoer par aer-eu, aqyawfmaf nar-awr gawr ngae, ngar guqdar paezeur dm-awr, nuima nanqyuni taq-euq lafkhoer dzardzaq sheuq-eu ma. Khoernar, ngar guiqlanq shar-euq ngaq-euq nuima-anr kakhof laf paq-aer shar-euq ma. Arlawr, ghof lar paq-aer shar-euq ma. Nar teumirnae, dzardzaq sheuq nae guiqlanq shar jir yaer huiq nga arlawr. Hawr nae Maqkuv sanqbof deuvma 9 deuvyaq 29 par aer-eu, Yeqsur aer-eu, dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-euq maqngeur nar, heulof-aer ghae-eu nav, heulof-aer ghae-eu naef maqdov ir nya. Arlawr, heujeq-eu aqyawf tiqtsanr bae nae pyeuf-eu jeq nga aerkhawf ni, tiqghaq tirghaq nae boftaq nga lawr. Ardanq bae nar Maqtaeq nae bof, hawr nar Maqkuv nae boftaq nga. Nar Irsaqyar sanqbof lafkhoer deuvma 58 deuvyaq 6 lafkhoer jir par aer-eu, ngar geufmawf-eu dzaeqdzaeq-eu, ngar geufmawf-eu dzardzaq sheuq-eu-aq, yawdoer-euq arcav puirpyaeq-awr, khavbaev yawkan yurdzae uqtaf, bi nyaef suf luf-eu deuq bibuq ir-awr, khavbaf khavbaev deuq deuvkhaeq jir-awq. Arlawr, nar teumirnae, dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar-eu yawmuiq mya de arlawr. Ghawqmyani nymq arnya lafkhoer tiqghaq paq ardzaer khanqlanr, ardzaer noeqshaq aqjeq lor, nawr dzardzaq sheuq-awr nae guiqlanq shar hawsher arlawr. Nar teumirnae-eu, heujeq yawma muiq tiqjeq pyeuf nga de. Mq nar tiqjeq paq-anr bae guirdeuv dovluf ngeur nar, Ma, tiqghaq paq yakhawf dar lor. Yawawq laer ngae dzaqnyawq dawrnyawq jeq dar mawf-eu lor. Maqngeur nar yawqha-anr yawqha ghaqler mawf-eu tiqdeuq naqtov jawr maeq lawq lawr, yawqha nuima-anr yawqha maqghaqler-euq lawr. Jawr maeq nar, dzardzaq saq-eu nae guiqlanq shar-awr sher. Irsaqyar aer-eu lof-aer, ngar dzardzaq saq-eu nae guiqlanq shar-eu teu aer ma, arcav nae paftawf taq-eu jeq-anr purpyaeq nyani aer ma, nar khavbae yawkan piluf-eu jeq aer ma, nar hawr nae nyaef sufluf-eu jeq teujeq-anr nae buq nyani gharduq dzardzaq saq-eu guiqlanq sharluf-eu jeq. Teumirnae janr sher, arlawq, janr jeq hawr nae smr jeq, ngaq jeq tiqjeq, arlawq, saqdaq-anr bae deuv ghaq nya ngaq jeq tiqjeq jeq nga nar, Miqyaer-anr jaceuq. Heu tiqjeq ngaq-anr bae nae zaqler mir-a, arlawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-aq, aqkaqzaq-anr arhu nae Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-aq, aqkaqzaq-anr arhu nae uvtaeq uvlanr taq-euq baoq hawr-eu yawzanr-anr ghaqler-eu mawqtawv dur tiqjeq pyeuf-eu mae. Yeqliqkor, Yeqhorsaqpar, arlawq, heu nar haeqgawr yawqha bae nae daef dzaq taq nga. Aqkaqzaq-anr bae paftawf taq-euq ghawqmya jeq jav. Nar haeqgar car-awr jaceuq baqda bar nae aer ma, uvtaeq taq jeq-anr bae nae lavpyav nya-eu jeq. Aqjeq nga nar, Yeqliqkor meuq-anr bae nae aqyawf ha Irsaqleqlav tsawrhaq guirdeuv deuvler maeq lawr. Aerkhawf jeqjanr ngaq yawf ha, jeqjanr ngaq laer nar, dawqcar car car Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer jawq jawq-aer-eu meuq khoer meuq-eu jawq jawq-aer can ler maeq lawr. Nar jeq ghaq meuq-eu lanrkhaeq khoer gapyav ghae-a. Nawr hawsher baoq arnavni jav nga. Arlawr, yaerbof ardeuv ardanqbae deuv nar, Jaceuq sanqbof deuvma 20 deuv-aq smq aer-eu, aerkhawf nawr-aq yawshawr mae. Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq-anr nuirluf-eu mae. Miqyaer-aq Irsaqleqlav jaceuq-eu nuirmanq javluf-a. Aqteumirnae nawr ngar Miqyaer ya pyeuf ngeur nar, nawr ngar jir-euq guiqlanq saflar paw Irsaqleqlav tsawrhaq ma mae. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 16 deuv-aq 25-anr nae 26 lafkhoer aer-eu, saerghanr caerlar ngae, Pawrluv hawr nae Siqlav guiqlanq shar Miqyaer-anr car car jaceuq ngae, jaqpyuq ni mirluvluv duidui lar-awr, kuv nyaelar-awr, kuv-euq larghov panlar jir-awr, kuv-anr ur-eu deuq-anr paftaq-euq smrcav gaqlaeq jir-euq mae. Pawrluv hawr nae Siqlav yawnyaf hawr ngae lafkhoer binyaef taq le. Binyaef taq nae laer smrcav jir bidawv taq nga. Aerkhawf yawnyaf guiqlanq shar shar Miqyaer jaceuq ngae, kuv mirluvluv lar-awr, smr jir, larghov jir panlar-awr, smr gar deuq nyaef taq jir garpuir jir-aq. Aqteumirnae Miqyaer jaceuq-eu teunav ni baoq-anr nga. Nar, saqdaq-anr bae ghaqler-eu keuka kov jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq, ardanqbae-eu yaerbof ardeuv hmq nar, Erpersu sanqbof deuvma 6 deuvzaq 17 lafkhoer, micaer saf-eu lof-aer muiq-eu saflar-euq micaer pyeuf-eu Miqyaer-euq dawq-anr saf-awq. Yaerdawq teu tiqjeq dzaq-anr bae par daeqdzae taq nar, micaer laer daeqdzae taq. Micaer nar deuv nya mae lawr, deuv pir-eu, kaq pir-eu, teu garkawv mae lawr. Nar teumirnae, naef saqdaq-anr bae nae muir-eu, arlawr, naef saqdaq-anr bae nae muir ghaq-anr bae nae aer ma, deuv pir-eu laer ngae tiqjawr, yaerbof pi-awq, yaerbof siqnya-awq laer mawf geuf nga lawr, yawawq laer nar arlawr, maqsiqnya ngeur nar maqdeuv pir nya nga khoer. Nar nae Heqbyaer sanqbof deuvma 4 deuvzaq 12 aer-eu, Miqyaer-euq dawq daefluf-eu, daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-awr, mirsheuq nyiq paw baw-eu micaer navni, micaer navmaqtser taf-awr nuima hawr-eu saflar khawf, yoeqtsuif hawr nae purnuiq khawf, cawv tsovdov-awr birpav nya-eu mae. Tsawrhaq nuinoeq nuilov-anr khawf tserpav nya-eu mae. Miqyaer-euq dawq teu misheuq nyiq paw jav-eu, Aqma micaer misoeq nyiq pov paw jav-eu, yawqjeq navluf cawpaef cawpaf dov nya-eu laer mawf-eu nga. Nar Miqyaer-euq dawqtawv dur nga. Teumirnae tsawrhaqzaq nuinoeq-eu teu hawq ni hawdov nya, tsawrhaqzaq-euq nuiganr khawf hawdov nya, hawpaef hawdov nya laer mawf-eu arlawq. Nar hawr nae Maqtaeq deuvma 4 deuvyaq 4, deuvyaq 7, deuvyaq 10 arlawq, yaerbof lafkhoer aertaq-euq arlawq, heu nar maqpar paw ma nymrcif arlawq. Nar shiqjeq tiqjeq jeq nga nar, yawshawr saflar-euq baoq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 1 deuvyaq 8 lafkhoer aer-eu, yawshawr saflar nawmaf-euq khoertav zafkale ngae, nawmaf baoq za taef-a. Khoerngae, Yeqlursaqlaeq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq hawr nae mqdzer mirdzer keuvni nawmaf ngaq-euq garkawv sarkir kamq tsawrhaq pyeuflar taef-a. Ghaqkhaer deuvma 10 deuvyaq 38 aer-eu, Miqyaer Naqyaqlaer puzaq Yeqsur-anr yawshawr saflar hawr-eu baoq aqjox-aer saevdav naeq-eu garkawv khawf nawmaf siqnya mae. Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae aqyawf doe doe-aer can ngae, yawmuiq jeq mr-awr naeq nae khaernaeq-eu, khaeqnaeq khavnaeq-eu gar daqluf-eu dawqtawvluf-anr bi taqler-eu mae. Yawshawr saflar, arlawq, nar arsaq saq-eu yaef jeq tiqjeq, saqdaq-anr bae deuv ghaq nya-eu kakar yaef jeq tiqjeq, sarkir kamq-eu. Ngar heulof tiq ghaq nar sarkir maqkamq haw jawr ma lor. Miqyaer aqjox muiqnaeq laf-eu la? Miqyaer heukawv garkawv taf laer nae Miqyaer gar aqjox mr-eu la? Sarkir kamq ma la? Nawr kamq dzaw haw de, kamq dzaw haw. Sarkir kamq laer aer-eu teu-aq, Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq ja-eu gar aermawf geuf mae. Lawr ngar aqgeujeq mrnya le, khoerghaq ngaq bae jeq janrnaeq laf laer ja-eu khoer maqngeur. Aerkhawf tov lof ja lof dur nga. Yeqsur Kali-aq jeq muiqnaeq laf, Yeqsur Kali aqjox janr-aq, heu garkawv taf laer nae ur heulof janr-aq laer lawr. Heu nar sarkir kamq jeq pyeuf nga. Teumirnae sarkir kamq tiqjeq. Panmaeq sanqbof deuvma 12 deuvyaq 11 aer-eu, yawrzaq-eu shiq hawr-eu sarkir kamq-eu dawq baqdanae aqyuif aqnyir deuq byavyanq khoermanr-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf khoer-euq gharduq shir khawf shir peuq-eu mae. Heu nar, arsaq saq-eu zir-anr baenae nga, arlawr, panmaeq sanqbof aqyawf ha Yeqsur Kali-euq garkawv sarkir yakamq peuq, shirgar keuvni yakamq peuq nga, khoerngae yamq lafkhoer aer ma. Nar khoer nae Heqbyaer sanqbof deuvma 10 deuvyaq 36 aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr mrbyan-awr aqyawf nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr zani or-eu nuima ya anr-eu mae. Heujeq arsaq saq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae nymrcif, arlawr, nawr ngar saqdaq-anr bae deuv ghaq nya nga jeq nga aernar, Yeqsur Kali lafkhoer jawr-awr, nawr jir Yeqsur Kali lafkhoer jawr, Yeqsur Kali jir nawq lafkhoer bijawr ngeur nar, baoq aryaq heu jav nga. Teumirnae aqdui aryaq heu jav ma. Yawqngaef-aer taqbi cawv-ir lawr. Arlawr, naef saqdaq-anr bae deuv ghaq kar-eu. Arlawr, siqbaq aer-eu lof-aer tiqnyi sor nga khof shir yaef ghoe jeq-anr keuvni, yaef jeq nga yaef jeq, yaef jeq keuvni jav nga lawr. Nar teumirnae-eu, tiqpov par aer ngeur nar, deuv ghaq nya jeq jav nga laer aernar, tiq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr, arlawr, nyiq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq, smr, nuima tiqsiq taef-aer taf-eu, oe, dzardzaq shawr-eu guiqlanq shar-eu, ngaq, Miqyaer-anr jaceuq-eu, kof, Miqyaer-euq dawq, shiq, yawshawr saflar-euq baoq, yaeq, nar sarkir kamq jeq, arlawr, heu baqdanae aqdui saqdaq-anr bae deuv ghaq nya nga. Arlawr, nar teumirnae aerkhawf aqyaer huiqdzaeq dzae-eu jeq-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawr, Yeqsur Kali jir aqdui lafkhoer bijawr-eu heu aqyaer huiq nga. Arlawr, teumirnae-eu nymrcif nar heulof-aer jir ma, arlawr, arsaq bisaq-ir ma. Nar, aqshoe-aer lof-aer bisiq bigaq-eu jeq jav mya, arlawr, gar khaqnav jawr ghaq tiqjeur-eu nyiqnan nyiqnan-anr, nyiqnan tiqnan khaqnav jawr de, heu jawr maqngeur de, nuisawq maqngeur de, bar jawr baenae, jawrnan jawrnan parjawr nae, jawrnan tiqnan nyiqnan ghawrlawr, arlawr, yaerbof jawr jav ma. Bala tiqsiq tiqpov, arlawr, heunar tsawrkhav deuq dzaw mae, zaqguq deuq khawf anr taef-a, tiq ghaq nyiq ghaq anr taef-a. Nar, aerkhawf myaqmyaq nar tsawrkhav deuq dzaw la, arlawr, gar jawrjir-euq 70 khof jaeq hawni jawrjir jawr mae de, arlawr, nar teumirnae ka sanqbof maqgui nya nya laer-awq, ardzaer maqya khanqlanr maeq-eu jir jav ma, arlawr, nar teumirnae oe-awr nae nawr nuima keuv-eu nuima jav, Yaerbof-anr gaq, yaerdawq-anr gaq-eu ngeur nar, oe-awq laer kurcawq ma. Gar bae tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq, yaerdawq khawf nymr-anr bae jawrle kar-eu laer kurcawq ma de. Ok. Guiqlanq bi sar cawlaf-eu jeq tiqjeq maqjav nga. Aerkhawf ngar jav ma, uqshoe aer-eu lof-aer aer ma. Yaerbof dzaw garkawv jeq nga aernar, gar jawr nae laeqhmq luf-eu deuq khawf ngeur, maeq-eu deuq khawf ngeur, ardanq bae jawrle-eu deuq khawf ngeur, heu nar, heukhof lafkhoer nae ardanq bae povpan-eu mirnae lawr yawshuif deuq jawr nga. Nar, nyiq khof deuq smr khof deuq laer jawr nga lawr. Nar teumirnae heudeuq gharduq guiqlanq bi sar caw mawf mya. Yawqha navluf ngaq ha-anr bae guiqlanq sar caw naeqlaf de. Yawqjeq navluf Miqyaer shaqcanr tae dov-ar nya-awr lavcoeq lar-eu jeq ghawqmya jav mae. Nar teumirnae lavcoeq lar jeq maqya jav ni gharduq guiqlanq sar caw naeqlaf de. Ok, awr nae-awq tiqjeq jav nya siq. Yaerdawq khawf nymr bae nae zaqdeuq lawr. Aer-awq, guiqlanq huiqma lawr, dzeurlaf jawr-anr bae nae guiqlanq sar caw naeqlaf-euq lawr. Nymq nar, iqnan nmr-aq tiqghaq maqsiq nyiq ghaq maqsiq jawr-eu taef jeq nga. Nar teumirnae-eu guiqlanq huiqma de arlawr. Heugar yaerdawq khawf nymr zaq heudeuq lawr, navtsar lawf-anr nae lawr, nanr paw-aq navtsar lawf uqcif paw-aq, yawlanr khoer lawr dovlar nae arpyaq pyaqlar nga le. Nar tiqnan nar taqli laer lawr tov ghae nga. Nar teumirnae-eu heu ardzaeq maeq janrni ardzaeq-aer maqbi myaqlar ni lawr guiqlanq shar caw naeqlaf. Ok, mar guiqlanq shar caw ma arlawr tiq-a. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar ma arlawr. Yawqha navluf guiqlanq shar caw naeqlaf de. Guiqlanq shar ma ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma de. Ngaq ha nymrcif naef saqdaq-anr bae deuvghaq-eu aryaq garkawv tafle-awr nae, ngaq ha ya dzawgeuf ghaq ya yurgeuf ma. Miqyaer-or, ngaq ha yawdaef daef ngae, mirtsaq khoertav jawrluf-eu ghaq naeq-aer guirdeuv yadeuv-eu mir-a. Ngaq ha deuvghaq nyani gharduq-aq, Miqyaer-or, ngaq ha nae nymrcif ghaq ya yurgeuf heu yaef jeq yur-awr nae, saqdaq-anr bae deuvghaq nyani cawba naeqlaf. Aqyaer huiqjeq-aq, ngaq ha nawq-eu lafkhoer jawr, nawr ngaq ha-euq lafkhoer-anr bae nae jawr naeqlaf. Nar teumirnae-eu, ngaq ha yawqghaq nav-eu khoertav Miqyaer nawr guiqlanq yawdzanr bifnaeq-awr, yawqnan navluf yawdaef yadaef gar guirdeuv yadeuv-eu yawqjeq dzaq navluf deuvghaq nyani, nawr ngaq ha paw jawr nae deuv caw naeqlaf lawr de. Miqyaer-or, haeq ngaq ha haeq gar jawrluf-eu tiqghaq nar, guirdeuv yadeuv luf-aq geufdzer dzaq-anr maqkaq, yawqjir garkawv lor, maqtsaq maqdzoer ler-eu garkawv, nargawr-eu garkawv, Miqyaer nawr hawmawr luf-eu mae. Teumirnae-eu, yawqha navluf gardzaq garkawv heudeuq-anr nae deuvghaq nyani gharduq Miqyaer nawr jawr nae cawba naeq siq lawr de. Miqyaer-or, haeq ngaq ha yaerdawq khawf nymr-eu gharduq nawq lafkhoer-anr naeq ma. Yaerdawq khawf nymr-anr bae nae, khaqnar jawr-anr bae nae, nawq-euq yaerbof yaerdawq jawrle-eu laer laeqhmq taq-eu ghawqmyani jawrluf-eu mae. Miqyaer haeq nawr nuima-anr laeqhmq naeq-awr, saflar jir laeqhmq naeq, mawrdo jir laeqhmq naeq lawr, maqbi nar maqbi gawr ni. Miqyaer-or, haeq yawqha nuima danlar-awr, nawq-euq dawq-anr bae laqkhaq caer-awr, nawq-euq dawq dzawgeuf-eu gar laqkhaq caer, saqdaef saqnar anrni Miqyaer nawr dawv naeq siq lawr. Nar hawr nae lavtsoeq lar-eu jeq yawqjeq navluf-anr khawfni nawr deuvpir naeqlaf lawr. Yawqghaq yawq-aer guirdeuv yadeuv-eu jeq jav ganq mae. Nar teumirnae-eu, nawr aqyawf ghaq yawf-anr siqnya luf-eu mae laer jan ma. Teumirnae nawr deuvpir naeq lawr. Nar, Miqyaer haeq ngaq ha heugar yajawr le-awr nae tiqkawv lof-aer nawq yaerbof yaerdawq yajawr ngae, nawq yawshaef khanqsaer dovlar ni ngaq ha jawrnya mrnya ngaeqnya tmrnya sharnya ni khawf nawr jawr nae cawba naeq siq. Hawr nae yaerdawq khawf nymr lafkhoer zaq heumya ghaq jawr, เจ้าหน้าที่ heumya ghaq jawr, yaerbof jawryaq heumya ghaq jawr-eu mae. Miqyaer-or, jawrduq heu tsanr nawq nae bifnaeq laf-awr, ngaq ha tsawrhaq aryar ghaq dzaeqni haeq gar tsanr bae jawrluf-eu ha nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqda barnae mae. Miqyaer-or, haeq ngaq ha nymq-anr nya lafkhoer สภาพอากาศ baqda barnae, Miqyaer-or, jawrsar maqdov, jaqtan nyawq-eu lor, uqduq nar mawrdo maqsar yawlanr dawqtawvluf heu dawqtawvluf-anr baenae nawr hawpir naeqlaf siq. Ngaq ha-euq mawrdo jawrmuiq jawrsar dovni Miqyaer nawr dawq ngae naeqlaf siq lawr. Yaerdawq khawf nymr lafkhoer nawr guiqlanq bif-awr, aqyawf ghaq aqyawf nymq-mr jawrsar maqdov lof duq taqler-awr, nar hawr nae maqjawr myaqlar, jawrsar dov dzaeq lar, jawrsar maqdov jeq cuiv-ir ni Miqyaer nawr dawq ngaeqghae naeqlaf lawr de. Nymrcif haeq gar yajawrluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf, nan nan kavni yamr yashar doer-euq jeq navmaqtser, nyiq myav smq myav keuvni nymrcif nawq-eu lafkhoer ghaqnaq naq ngae binaeq khof lawr. Ngaq ha ghaqnaq zani nawr cawba naeqlaf. Nymrcif ngaq ha yayuf khav ngae nawq nae oe-eu panmaeq jeq za-awr, khaqmuiq-anr nae gurgav-eu jeq-anr nae ngaq ha dzeur nyani khawf nawr jawr nae cawba naeqlaf siq lawr de. Miqyaer lafkhoer guiqlanq huiqdui dui mir-a. Yawqha navluf khoertav aqyawf ghaq aqyawf khoertav nawq guiqlanq yawdzanr parbi keuvle lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok, maernymr jeq yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de. Aqmeq, aqmeq. Aqmeq de. Khaqnar jawr-anr bae nae mawqdzoer ma arlawr yawnyir deuq. Nar teumirnae khaqnar jawr jir tiqpov, khaqnar jawr maqpar mawrlar nga de. Ngaq ngeur khaqnar jawr maqpar mawrlar nga. Khaqnar jawr-aq iqbir 36 gar taef mawr ma arlawr. Nar teumirnae-eu laeqhmq taq lawr, uqshawq-anr nae urbaf uqcif keuvni maeq-eu jav ma. Heugar heu tsanr bae nae nar teumirnae-eu nawr gar mrluf khawf, lawrbawq ceuvluf, garfaer ceuvluf, garfaer yarbof luf khawf pannae narhaq nya taef-a arlawr. Saqlaq ghawqmya ghaq lar nae maeqlar mae lawr heu yamq lafkhoer beu. Aqmeq, aqmeq. Ok, yawqha navluf-anr bae nae guiqlanq huiqma de maernymr jeq. Ghaqnaq naq gar Miqyaer ghaqnaq nyiq myav smq myav keuv bikhof naeqluf-ur de. Ok, yawqha navluf uqcif yawmuiq de. Miqyaer bosav luf-ur. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damq naeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir Ngaq mawrdo nawr damq naeq ma.